Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, Aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Nos di kar. CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espasio eksterior un bida nobo, sin mester hasi henter un renobashon grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, dekorashon, iluminashon i fèrf pa hasi bo oasis eksterior unu bunita i funshonal. Hasi bo kompra pa bo espasio eksterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa rifer esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas, Tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe. Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor.com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta tren pan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera Funmiles vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Kada karchi for yená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano. Pan down lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. New Italian Chicken di Wendy's ta den kabes. New Italian Chicken pa un tempu limitá. Obvio, ta Wendy's. Den ambiente di mundial eléctrico tene final por compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor, dia den dia for. Destribendo luz pa nos tur den cada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial electrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di mundial Aruba di bo compania local Elmar. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontratake di awe. Mi ta bira un alineacion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta e strategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Cirugia plastico ta den bo pensamentonan, pero bo ke sa mas. Ban kibra e tabú. Cirugia plastico semper ta pa beyesa? I na ki momento e ta pa bo salud? Kiko ta berdad i kiko ta un mito? Ami ta excited pa nos siguiente seshon live di Ami Ku Bo, unda nos lo bai pone tur kos riba mesa hunto ku siruhano plástiko Dòkter Howard van Niel. Djarason ocho di juli pa shete or di anochi live via Facebook di HOH. Ami ta kla p'e. I abo Howard? Zero filter, puro contestanan real. Aruba un felis merdia, bon bini den otro noticiero di Enfoke. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan. Mi kier invita bo bay Gloria na e momentonan aki pasobra ya fo'i trempan caba Gloria ta habri cu Starbucks pa bo saborea bo koffie, bo te. Corda tambe ariba PF Chang, Pizza Pizza, Ice cream, tambe Olive Garden y e mundial ta continua riba e pantayanan grandi aya na Gloria y di mes un pelicula tambe den otro salanan tambe bo por mira esaki. Asina ta nos ta warda bo aya na Gloria. Gloria ta warda bo disfruta y pasa ratonan dushi den un ambiente di famia y amistad. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. Esey ta tur loke bo por come, entre otro, aya na Taco Bell. Taco Bell ta on ke mundial. Nan tin e Game Day Bell Bundle pa 44 florin. 44 florin, un kos kompleto pa bo sinta mira bo weganan di futbòl i saboreá mientras bo ta wak e wega. Esey ta e Game Day Bell Bundle di 44 florin ku tur hende ta probechá di dje na e momentonan aki. Figo, Figo ta keda na Bubali i na Dakota. E pasta ku bo ta buskando, bo tin gana di saboriá i bo mes por krea bo mes un pasta, bo tin ku bai Figo. Figo ta warda riba bo pa bo saboriá bo pasta. Red Fish ta keda ariba Sasaki, habrí tur dia, djaluna so e ta será. Anto bo tin saboriá un bon piská, un kabaron, bo ke saboriá e piská kòrá hent'é, mochi di piská, filèt di piská, Tambe kalko krioyo nos tin tur pa bo aya na Red Fish. Dos ochenta seis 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 seis. Aaron Neis ta den di fen. Pa djesun florin ku sinkuenta sen bo ta haya bo tayo di kuminda ya kaba di dies ora i mei en adelante. Asina ta bishitanan. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Djamarsa ta será, voor de rest tur dia nan ta habrí pa bo pasa buska bo kuminda òf tambe bin sinta kome den nos dining room. E chicken cut small, beef cut small, bo ta steak a la parilla, chicken a la parilla, tur e kumindanan sabroso ta warda riba bo aya na Kowloon Restaurant. Nos ta warda riba bo na Kowloon. Tambe The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta keda dilanti Seaport Casino tin e kumindanan dushi. E E aros de mariscos ta warda riba bo. Tambe e scargot, bo ta haya tambe e musselsnan, bo ta haya surf and turf, tur tipo di cuminda y e special merdia, no lubida ariba dje. Subway, eat fresh, eat healthy, tur caminda tin un Subway cerca di bo, tur caminda tin un Subway cerca di bo. E wrap, e salada y tambe e sop ta warda ariba bo y e wrap. Cafe Marily. Stobá Rubiano, e ta keda nèt riba e kaminda direkshon Ponton, despues ku bo pasa Santana na di playa na bo man drechi, bai buska bo kuminda krioyo Stobá Rubiano. Marina Pirata, Marina Pirata ta habri dos or, dos or kaba nan ta habri, pa asina abo bai saboriá bo piská i mira e weganan di futbòl trankil einan riba e pir ku pantayanan, dos pantaya di flat screen pa bo gosa i disfrutá di e ambiente di futbòl. Djamar si nan ta será. Pero for de rest, nan ta habrí pa bo saboreá bo kumindanan mientras bo ta mira bo wega di futbòl. Dos socha tardi kaba, Marina Pirata ta habrí pa e pueblo. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, su hopi dushi mes. E galiña di mas dushi den di Kentucky. Bo ta haya por ehèmpel bo two piece dinner, three piece dinner, five piece dinner, bo ta haya nine piece tambe, 15 piece ku ta un kos kompleto, awor un pakete kompleto ku nan ta hasi pa bo. Anto diesinko pida galiña, ocho side order pa bo saboriá. Bai Kentucky bai buska bo galiña, ah, sabroso. Aruba su loteria ta keda parti plaka, tene kuenta ku tur dia tin loto di dia. Tur djamars, tur djabièrnè tin mini mega plus i tur djaranson, tur djasabra Tin e Loto 5. Cumpra bo loteria. No lubida cumpra bo loto. Y corda riba e wega di catochi cu Lucky Tree y tambe Instacash. Na bo rebendedor preferi bo ta cumpr'e y e machine mes ta saca e ganador. Marichi Printing, e cas di imprenta di shirt. E mundial ta completo. Anto cu e shirtnan di bo team cu ta den mundial. P'esey, bay busca bo shirt. Ainda bo por corda riba esun di Blue Wave, bo warda como recuerdo. Aunke Corsou ta afo, e tey pa bo y tambe diferente otro team mas cu abo por warda di e temporada di mundial binti 26. Na Marichi Printing bo ta print e shirtnan aki y bo por haye. Cumpra dji ciega seca nan. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sí, e amor perfecto, e coffee amor perfecto ta warda riba bo aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat cu ta habri tur dia, djaluna nan ta cera, nan tin lunch merdia masha dushi mes, asina ta bay Eden Garden bay busca bo bay busca bo cuminda y saboria tambe dushi cuminda sinta eyden. Hardcore, Sinkor di mardugá nan ta habri. Anto pa bo train, bira miembro awe, te ku dies or di anochi nan ta habri pa e pueblo di Aruba. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo i gana plaka. Pasa rato dushi den un ambiente di famia na kas. Hunga bingo for di kas den un ambiente familiar, den un ambiente di amistad. Amigunan ta bin huntu pa asina hunga bingo tur djadumingo sinkor ku Bingo Aruba. Serbes Balashi. Taruba su serbes, nos serbes nacional. Esey ta serbes Balashi. No lubida, tapa cora. Den mundial tambe ta completo. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. Pringles den mundial, ya bo sa. Saborea e chipsnan, ya. Diferente sabor nobo ta riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. E bateria Duracell, ya bo sa, ta e miho bateria. Purina, cuminda pa bo mascota, freschi sta p'e pushi. Anto Dog Chow cu Puppy Chow ta pa e cachó. Esey ta di Purina. Prolift, Prolift, Forklift, Pallet Jack, nos showroom ta keda den e Eagle Bowling Area. Eyden nos ta, pasa bishita nos. Laboratorio Familiar, ta e laboratorio acredita. Testnan di sanger pa bo check con ta cu bo sucu, con ta cu bo colesterol. Antigeno prostatico tambe nos ta haci test. Tambe nos ta haci testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Yama nan pa mas informacion, 583 14 15. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino, e casino cu bo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Anto, Molen tambe ta e lugar di ambiente. Molen, si, Molen e lugar di ambiente. Ta Molen te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Sin laga afo, no lubida, ariba e truck pafo, caminda bo por saborea bon cuminda den oranan di marduga. Foodfit y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, Ta di Birkenstock Store. Sí, bai bishita nan riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá i nan ta warda ariba bo. I Backstage Salon ku ta keda den Dòkter Henriquezstraat ta kla pa yuda bo ku bo huñanan di man i di pia. Un bon manicure ku pedicure ta perfekto pa bo lusi bo pianan ora bo ta bisti bo Birkenstock. La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Pa e temporada di graduashon awo, e muchanan tambe meresé di ta bon bistí. Anto e karson ku e kamisa ku e dashi. I tambe pa bo yu muhé tambe nos tin paña, nos tin sapato pa e muchanan. Yega serka nos, nos ta warda bo aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Anto Aruba, Island Finance, sí, Island Finance ta warda riba bo pa ku e préstamo. Bo ta preparando un bakashon, bo mester poko sèn bo traha algu nobo, awel e ora no lubidá ku Island Finance t'ei pa yuda bo ku e préstamo aki. Pasa bishitá nan i nan ta kla pa yuda bo. Wington Home Center. Esaki ta e lugá kaminda ku abo por kumpra tur e mueblesnan ku bo tin mester pa bo kas. Bo mester di un kashi, bo mester di un kama, bo mester tambe di bar di kwartstone, marmer òf granit. Nos tin tur kos. Nos tin layaway plan, kuadra, spil bunita, tur tipo di weya, delas un kop pa kas, glas, tayonan, etsetera. I no solamente pa kas, pa bo bar i restaurant tambe nos tin tur loke bo mester. P'esei pasa bishita nos aya na Wing Tung Home Center na Rudolf Arendstraat dilanti di Top Car y bo por paga poco poco sin interes. Esey ta e servicio cu nos ta duna. Cool Squad na San Nicolas e ta keda y naturalmente bo tin bo airco awor ki nos ta riba un Summer Sale. Summer Sale 499 florin bo ta haya bo airco di Boreal nobis nobis. Esey ta na Cool Squad aya na San Nicolas. Cinco 689593 bo por yama pa mas informashon. Candle oil e mihó azeta e bòter kòrá ku e tapa pretu. Esei ta candle oil. Bai buska bo azeta, bai buska bo bòter di azeta di candle oil awe mes. Nos ta warda bo na unda? Den tur supermarket nos ta. Anto esei mes, bai ku e mihó azeta pa asina bo spar bo motor di boto i tambe motor di. auto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec, e bakinan grandi pa haci limpieza rond di cas ta di Ecotec. P'esey. Yama nan awe, buska bo bo bari, bo baki pa pa bo negoshi, bo baki pa bo kas i tambe si bo ke hasi un limpiesa grandi òf material di konstrukshon, nos tin bakinan spesial tambe pa bo bai ku nele pa bo usa. All to car auto awor aki awor aki ta posibel pa bo tambe yega na un SUV, SUV, esei ta na All to car ku ta ser un bon deal pa bo, nan tin bon sedan, nan tin diferente tipo di auto, jeep, pick-up four by four y hopi tipo di auto mas bo ta haya na All to Car. Campeon tin pisca, pasa na Campeon busca bo pisca, diferente tipo di pisca pa asina abo saboria. Nos ta warda bo na Campeon Self Service. Tambe corda riba e frionan sabroso, nan tin pan dushi, mainta tin desayuno, yega na Campeon i sali kontento for di kampion. Smart System Security, sistema di alarma, kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, nos tine pa bo. P'esei, tuma kontakto ku nos awe mes na 588 4259. Nos tin patruya na riba kaya, nos tin smoke detector, nos tin hopi kos mas servisio ku nos ta duna i tur tin jaber ku e seguridat ku abo meresé, tanto pa bo kas i bo negoshi. Kooiman, Ambiente di Kooiman ta kompleto ambo. Tene ki, bo ta bai na Kooiman, anto bo ta for di sheto di mainta te ku sheto di anochi, nan tin verf, tur tipo di verf, tur koló di verf, anto tambe bo ta haya kwashi, bo ta haya power tools, tur tipo di skruf, konan pa koriente, konan pa bo traha un bunita hardin. Bin seka nos aya na Kooiman, pasobra nos ta warda ariba bo aya na Kooiman. Kooiman ta warda bo ariba Wativos Boulevard. Djadumingu nos ta habrí di nuebe pa dos. E restaurantan di Wine and Dine, no lubidá riba nan. Ku ora bon nos tin Surfside Beach Bar ku ta pabou di kurá di airport. Nos tin Ke Pasa ku ta habrí pa lunch i dinner. Café de Plaza, breakfast, lunch, dinner. Den e área di hotel bo ta haya Salt and Pepper, breakfast, lunch, dinner, tremendo, hopi famoso p'esei. Tambe bo ta haya Tango i Fishes and More i Kame Soprano. Sin laga afó, den e área di lamá bo ta haya tambe, den e área di lamá bo ta haya Mumba i tambe Hadicurari ku tin breakfast, lunch i tambe dinner. Nos ta warda bo i esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec ta keda na Playa, Curiestraat dos. Bo mester di un airco nobo, nan tin awor aki e Midea Big July Sale. 549 florin. Na Playa ta i kora bon nos por deliver tambe. Bo ta yama nan 583 9944. Pidi e airco, nan ta trese. Ora ki e airco yega, bo ta pag'é, bo ta swipe of bo ta paga cash. Esei ta Airtec. Apex na Barcadera e ta situá. Barcadera, e saco di cement, e bloki, paver, santo. Nos tin tur pa bo na Apex aya na Barcadera. Bin paga y nos mes ta deliver pa bo. Post Aruba NV. Tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV ku awor aki tambe kuminsá ku e servisio atrobe di manda paketenan pa Merka. E servisio ta bek tamen i nan tin un software, bo ta bai, bo ta prepará tur kos, djis despues trese bo paki i bo paki ta bai Merka sin ningun problema. Blossoms Restaurant, dushi pa kome nan hombo. Ey, ki ora ku ta? Si ta den siman, si ta den wikènt, pasa Blossoms saboriá bo kuminda den oranan di anochi. Ora dja tardi, sinku ora en adelante, e mesa di tempañaki ta warda bo, i no solamente e mesa di tempañaki, pero tambe bo ta bo saya bo Chinese menu kaminda bo por sinta den nos dining room i nos ta kushina den nos kushina i trese kuminda na bo mesa pa bo. Blossoms ta warda bo, 586 3388. Un seis sinku Ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu bo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bay mas rapido y esey ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, yama A to Z awe, 741 48 dies. Y nan ta cla pa drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin djaber ku dak. Pero tambe nos ta duna servisio di konstrukshon. Sí, nos por hasi renobashon, nos por basha vloer, lanta muraya, pleister, ekspanshon, loke ku. ku bo ke, nos por hasi pa bo. 741 48 dies. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, nos tin e servisio. Pa transportá container, nos por hasié pa bo. Tambe nos por yuda bo ku santu. Sí, nos tin granite stone, nos tin caliche mix, nos tin unwash mix stone. I esaki ta materialnan aprobá pa trabounan na Aruba. P'esei yama Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tin tur kos pa bo oficina. Nan tin pa bo e ordeners, pen, potlood, markers, nit machines, tur kos nos tin pa bo. Kòrda tambe nos tin notebooks, agenda, etc. I si laga afó e stulnan di sit on desk, ku ta e stulnan bo por traha oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá, òf tambe E desknan tambe nos tin pa bo y hasta desknan adjustable nos tin pa e comunidad di Aruba na Office Systems. Nagico ta sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, seguro di entiero, seguro di bida, seguro di biahe. P'esey bin na Nagico pasobra seguro ta importante y nan tin e pakete di seguro esun miho na Aruba na Nagico. CarQuest tambe ta ey pa bo. CarQuest tin tuco pa laba bo auto laga bo auto shine. E tapijt pa bo auto. E wiper, e tapa di wiel y tambe nos ta bende bateria, nos ta bende tambe taira y tur cos cu bo mester pa service bo auto completo. Nos ta bende pieza y nos por order pieza tambe. Nos ta bende tools tambe. Bisa ca nos ta CarQuest. 24/7 Packages ta un lugar caminda abo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Bo ke bay biaha? No ta problema. E ora mi kier acorda bo cu 24/7 Packages ta situa pariba di Wendy's Boulevard y nan ta cla pa yuda bo Ku tur loke abo tin mester pa asina abo hasi e biahe di bo soño, nan ta yuda bo. Ecogas ta bende e bòte gas chikito. Tanki Flip nan ta situá na Tanki Flip nan ta situá i tambe na San Nicolas. Pasa bo ta pasa na bentana, kumpra bo gas, nos mes ta saka e bòter bashí i pone un bòter yen limpi limpi pa bo den bo outo. I atrobe, Kampion ta e lugá pa e piská fresco, te ku tresor e ta habrí. Pasa bishitá nan i bai ku bo piská fresko fresko. Yuca Restaurant ta keda den Havenstraat patras di Royal Plaza, un lugá dushi pa bo saboriá un bon kuminda. I nan ta warda ariba bo. Nan tin tambe e seafood boil tambe ta parti di e menu ku nan tin pa e komunidat di Aruba i tur esnan ku ke bishitá Yuca Restaurant. Caribbean Seafood and Grill ta Yuca Restaurant. Tambe kòrda riba Bentham Bali ku awor aki tin un local special ku appetizer, main dish i tambe dessert na bo gusto. Havenstraat 36. E ta kosta 49 florin pa persona. 49 florin pa persona ta kosta e kuminda aki di Bentham Bali. Pasa bishita nan. Aruba kòrda tambe ku kòrda tambe. Ariba e campeon un rato mas, pasa un rato, busca bo frio, frio ta masha dushi mes na campeon. Aruba un felis merdia. Danki pa por ta hunto cu nos asina aki. Danki pa duna nos e oportunidad pa drenta den bo cas na bo pia di trabou y na unda cu bo ke ta aki na Aruba of otro parti di mundu. Danki pa por honra nos, pasobra pa nos ta un honor pa nos por informa bo anto pa mantene bo informa. Awe atrobe bo enfoke. kargá ku masha tantu informashon. For di mainta ya kaba nos tabata na sede gubernamental aki na Cocolishi, kaminda e titular di hustisia kende ta enkargá tambe ku imigrashon, naturalisashon i senso, señor Dòkter Andes Meester Arthur Dowers a konsendé un rueda di prensa. Tambe nos tin mas informashon pa bo pa loke ta regardá polítika, informashonnan general, pero tambe informashonnan ku sosial, manera ba kustumá ku nos. Enfoke mester bisa ta e informador, mester bisa ku ta kargá ku informashonnan mas importante ku radiodifushon i media den Reino a konosé, pasobra ta henter Reino nos ta bini ta informá. I tambe esnan bibá pafó di Reino i testa persona di abla otro idioma ku ta komprondé papiamentu ke ku ta sigui nos. I awe dia nuebe di yüli mester bisa ta Dia Nashonal di Argentina. Ta dia ku Argentina aña su dia di liberashon i a bira un estado federal. Naturalmente, huntu ku mi den studio a serka mi tambe kolega i amigu, ku un amistat mester bisa indiskutibel di años, mester bisa impagabel, kende ta Patrick Paskel. Patrick, un felis merdia. Danki pa por ta huntu ku mi pa asina nos dos kuminsá informá pa e oranan ku ta sigui aki òf e ora ku ta sigui aki nos personanan ku ta sigui nos via di radio tambe pero tambe via di otro plataforma. Patrick, Bon felis tardi, bon entrada. tardi Godfried, ta 12 or mas 41 minuut ora exacto aki nan den studio. Manera bo a cuminsa bisa awe ta dia di Argentina cu a des cu ta recordando y celebrando e fecha aki desde 9 di juli di aña diesocho dieseis ke men ta basta aña caba cu Argentina ta para awe ta dia di independencia di Argentina. Normal tur bia ta pasa un tiki mane keto pero e aña aki particular como cu tin e campeonato mundial di futbal y Argentina tin un fanaticada hopi grandi na Aruba hopi hende ta pendiente pa e weganan di futbol y como awe no ta hunga si, si ta hunga djasabra y tin hopi mas turista di Argentina. Ta bon pa realisa cu pa hopi aña Venezuela tabata e di dos mercado mas grandi di turista pa Aruba despues di Merca. Hopi turista. Y nunca mas, cu tur e desaroyonan di Colombia, etcetera, nunca mas Aruba a logra yega na e nivel di tempo di Venezuela, prome cu tur e problemanan cu a bin cu a cera mercado, cu Chavez, cu Maduro, etcetera. Pero despues nos a haña un mercado nobo, Latinoamerica, Colombia a crece barbaramente, bira hopi importante, nos tin Brasil, Colombia, pero ultimamente Argentina a bay ta creciendo, despues di hopi promocion, A yega asina leu ku awor ku nos tin buelonan, segun mi diario, si no sinku bes pa siman, di Aerolíneas Argentinas ku ta bula pa Aruba direktamente, sin, antes bo tin ku pasa via Panama òf bo tin ku pasa via Bogotá. Awor ku tin buelo dirèkt di Argentina pa Aruba i promé ku e buelonan a kuminsá, ya kaba Argentina a bira e merkado number un pa Aruba den Latinoamérika. Pues el a surpasá Colombia i ta Ta estimá ku e aki ta bai ta hopi grandi. Alá ayera, anteayera tabata for di Mumba Beach, kaminda ku ta tin un wega di Argentina i bo por a mira hopi hende di Argentina bistí ku nan jersey i mayoria di nan ta turista i nan ta na Aruba pa fakansi i klaro unda ku nan ta rònt mundu nan ta sigui nan wega di futbòl di serka pa kual awe trobe nos ta dediká poko atenshon na e grupo aki. Djasabra nan tuma kontra ken? Djasabra Argentina ta topa ku Suiza, Switzerland. Ke tambe ta bira. Awe tardi kuator, papiando di futbòl, bo tin e wega entre Fransia i Morocco. Morocco ta un di e paisnan mas popular, pero mas mihó den standing di futbòl pa e kontinente afrikano. Dus pa Afrika nan ta, si mi ta ekiboká, number un. I nan a Nan a demostrá tambe durante e weganan kontra otronan ku nan ta hunga hopi bon, nan ta nan ta hopi potente, un tim ku ta hunga agresivo, hunga ku un velosidat haltu. Fransia ta entre e nominadonan i esnan mas esnan preferí pa gana e Kopa Mundial e aña aki huntu ku Argentina ku tambe ta popular. Pero lokual bo por mira Godfried, mi sa si bo ta siguiendo nan tiki di serka, pero e e ekiponan yama nan ekiponan mundialista, Argentina, Francia, Spaña, Alemania, ta ekiponan ku ta pasando bastante dolor di kabes ku e timnan yòn, ku timnan underdog, no? Tambe e tempo bolter pa nan. Si, si. Pero bon, temporada di nos tempo ta Brasil, Argentina. Alemania, Hulanda tambe ke keda afó, kon ku bai bini nos den Reino tambe. Sí. Bo ta mira ku nan tur awor aki a a a kai atras. E ta dolo di kabes. Sí. No no ta eksistí team swak mas. Awor tur team ta ta duru i si bo faya nan ta konek anotá gol riba bo. Ke men awe na si bo ke bo ke bai trankil pa bo sinta den bo den bo stul recliner Suave, niun ta molestia bo, niun ta pasa bo dilanti, niun lomba hanchu bo dilanti stroba bo mira pantaya, anto nos ta recomenda bo bai trempan na Gloria. Na Gloria bo ta bai sinta den sala di pelicula y cu un pantaya casi mes grandi cu drive-in di IMAX bo por mira e wega cuatro ora ta yega trempan y mi ta recomenda bo reserva. Yama nan of compra bo kaartje adelantá, paso no tin garantia ku e e e stoelnan ta ta limitá, e por yena i bai, ke mayoria bo ta keda afó. Tambe tin, klaro, esnan ku ke mira den mas ambiente, bo tin Café de Plaza i mi ta kere tambe na Mumba, awe lo ta bastante atenshon pa e wega awe tardi kuator entre Francia i Morocco. Esnan ku ta bai bèt riba e wega aki. E ta un e ta un kos históriko. E ta historico? Si, mi ta bai splica hoy. Danki Dios. Pero mi dis bisa prome bo splica esey, mi ke dis splica un rato ku esun ku ta bai bet, e odds nan ta mas pa Francia, dus e Francia ta favorito pa gana. Anto kisi ke mende ori, ora bo bet bo ta gana masha poko, of hera bo no gana nada kasi, paso tur hende ta pa Francia. Pero e si bo bet riba Morocco, ku no ta esun favorito pa gana, E payout ta hopi halto. Si Morocco gana, bo ta gana hopi, bo ta gana un suma grandi. Pero awendia mi ta wak den sports betting, bo tin, bo tin tres factor. E Francia ta gana, Morocco ta gana, of nan ta pone draw. Como ku ba ba empata. Y esey tambe ta paga basta. Y y bo tin over ku under tambe, depende cuanto gol bo ta bo ta bo ta premira ku lo tin. I kiko ta pasa, Godfried? E ultimo weganan, mayoria a empatá. Anto esei hopi hende no ta komprendé. E, den e mundo di bet, pa sports betting, nan no ta inkluí e mei ora extra i pinalti. Nan ta inkluí solamente 90 minuut. Ke men den 90 minuut, si ba kaba sero sero of uno uno, e, e, e bet a kabi nan. Sei ke men ku el a, el a, el a draw. Na 90 minuut plus injury. Ke men ora boy, boy 90 minuut, e referee ta bisa, bo mi ta na bo 5 minuut mas, of 7 minuut, of 10 minuut mas, tur esei ta konta. Pero si e tempo reglamentario termina na 0 0 1 1 whatever ke ta, ku ta un empate, esei ta bet. Despues ta bin mei ora, hera esun ta bombardea e otro ku gol of tampoco y e ta bai na penalti, entonces esun ta gana, esei no ta konta. Ke men ta den 90 minuut y ultimo hopi bia of mayoria be e weganan ta a termina na un empate ku despues mester a sigui ku tempo extra y nos a mira ultimo hasta Colombia a kai afo pa motibo di penalti. Ke mester ke men ku El a keda empatá. A bai mei ora extra, niun no hinga gol. E ora atrobe a bin in penalti i ora bo yega na penalti ta den nomber di Dios. Pero abo ta konta mi, esaki ta historico. Sí, prome ku a historico tambe mi ta risibi otro informashon di koleganan for di Hulanda pa loke ta e siudatnan grandi kaminda tin e bo bisa kolonia di marokanonan ta biba ku ta Amsterdam, ku ta Utrecht, ku ta Den Haag, ku ta Rotterdam i otro randstedennan men nan ta yama nan randstad. I nan e outoridatnan polisial ta alerto. Nan a pone testa den siudatnan grandi, mama i tatanan marokano ku ta bishitá moskenan òf ku ta lidernan den moskenan i organisashonnan di musulmannan i marokano na Hulanda riba kai pa por papia ku e hóbennan aki. Pasobra sea nan pèrdè, Patrick i nos oyentenan, òf sea nan gana, Nan ta subi riba kaya i ta bai tin problema. Nos mester mira ku ta tin problema. Ultimo aki ora ku nan a gana atrobe, nos a tende uitlatingnan di Wilders ku ta bisa ora ki awor ki si ta Saka nan i suficiente, nan saka famia. nan atrobe. Te veel Marokkanen, weg met de Marokkanen. Aunke el a wòrdu sentensiá in un taakstraf pa esei, el a keda para riba su uitspraaknan ku e no ta revoká. Pero Pero. ripará si Godfrey ku polisnan a kuminsá atendé asuntu ku un tiki mas man duro. Segun mi tin poko di Kòrsou ku Rubiano ta polisi nan paso. Korekto. Paso semper Hulanda tabata masha trankil, sosial. Awo. Awo ki mi a mira ku nan a ser Nan. konosí ku riot sticks. Sí, pasobra nos Paso tin un par di na Aruba un riot antillano, sí. un un bon riot stick na Aruba ta hasi milagro no. Sí. Bo ta E ta pone kore, win bay, e bo ta ta pone win bay. kore, bo ta hasi un banana riba bo Awor. lomba. I Awor. ho ma wak polisnan riba riba kabai, ma wak polisnan Charge den nan ta tene ora. mobile E kabay, e eenheid. kabay tin forsa, e kabay ta pasa riba bo. Sí. Esaki ta pasa, bo ta Pero spanta bo, y esey e tin tambe ta un dwangmiddel. di e discusionnan cu ta tin den dianan aki cu Hulanda a pasa por ehempel un ley cu prome di augustus ta ta stop cu benta y tirament di klapchi individual, e por bay solamente Otro ora di problema. show. Pero na Aruba dice, ey, pero esey ta Hulanda. Loke cu hopi hende no sa na Aruba y cu bo por a mir'é den e wega di Morocco of despues di e wega di Morocco, na Hulanda, contrario na Aruba, danki Dios, hopi bia esnan cu ta, y ami usa un palabra di Kòrsou, esnan cu ta bai haci bochincha ta haci uso di klapchi contra autoridadnan, ke mester ta sende vuurpijl cu batata cu tur cos, tir'é den direccion di polis, brandweer, E cobranan ta peligroso. E ambulans nan ku ta bin, paramedico ta bai pa yuda, ta tira nan ku klapchi. Bombero tambe. I bombero, p'esei e ora na Hulanda el a bira manera un arma. I bo sa, ta fácil pa bo yena Hulanda. Wak, mi ta bolbe bisa, nos mes a kontribuí na sierto kos, pasobra ta nos ku ta e hulandesnan ku ta biba den Karibe aki, ora ku nos a bai, wak, temporada ku laga nos bisa ku bo ta tin un Edwin Abath Ridderplaat ku ami na aki tur a bai Hulanda, nos ta tin vuurwerk na Nijmegen. Bo ta mira vuurwerk, ta strea ta tin. Nos a bai puntra pa vuurwerk. Nos a haña vuurwerk ku nan tabata importá ofishalmente for di China. Pero despues bo haña bo ku paisnan manera Duitsland, manera België, paisnan kantu di frontera a bai kuminsá bende vuurwerk pasobra ta tin nesesidat di dje pa Hulanda. Awor aki nan tambe ta konsumí i tin kaminda na Bélgika i na Alemania aña den aña for tur 365 dia di aña bo por haña vuurwerk kumpra. Anto ta p'esei e hobennan aki ta pasa frontera bai kumpr'é na Hulanda mes bo tene. Awor kon ta bai kontrol'é? Nan a bini ya kaba ku lei pa no a bende sierto tipo di vuurwerknan na Hulanda, pero kon bo ta kontrol'é ku bo tin frontera? Awor aki ta bin e lei pa no usa vuurwerk, pero kon ta bai kontrol'é esei atrobe? Nos no tin duana, nos no tin polis pará bintikuater shete na frontera. E ta keda e pregunta. Pero, Patrick, bo ta papiando di e rijsteeg, no? Mi sa ku bo sa kiko bo tata tabata hasi tin bia den Bijlmer ora ku e ta ba ku e klòp ku nan ta tin ántes. E ta konta mi un temporada ku nan tabata riba patruya, e ta den sènter, nan a pidi una asistensia den Bijlmer. Wèl, tabata ta un bringamentu pisá. Mi ta kòrda el a konta mi esei. Pero biniendo bèk riba loke nos ta papiando di marokanonan, esaki ta e parti ku mi ke trese dilanti, e historia ku ta bai tin. Bo stan sa ku Maroko, e parti norte di Maroko, tabata te ku aña diesnuebe sinkuenta i seis kolonia di Fransha. Ta p'esei bo ta haña ku e parti franses, e parti norte anto, ademas di ta papia nan propio idioma árabe, nan ta papia tambe parti franses. Anto e parti sur, e Berbersnan, tabata pertenesé òf tabata kolonia di Spaña. Ke men di loke nos ta bai haña awor aki ta un kos úniko kaminda awenochi e marokanonan ta enfrentá e kolonisador òf eks-kolonisador den futbòl ta algu ku no a pasa ainda, mi ta informashon aki for di Hulanda, di e organisashon di marokanonan. E ta e pais, e ta un pais nort-afrikano manera nos sa, ku for di diesnuebe diesdos te ku aña diesnuebe sinkuenta i seis a wòrdu koloniá pa e fransesnan. Pero ta e fransesnan mes a kuminsá ku wega di bala i otro deportenan i a lanta vários sportklùp na Maroko i a finansiá esaki tambe ku plaka for di Paris. Ke men di, bo ta bai haña un grupo di marokano ku eigenlijk e klupnan aki ku por ta generashonnan promé ku nan a hunga den dje na añanan sikuenta i bini ariba, a wòrdu supsidiá i di sponsor pa e kolonisador kual awe nan ta bai hunga bala kontra dje. E klupnan ku tabata mas konosí temporada ta Wydad Athletics Club, Raja Casablanca, Rabat Fatah, Miloufit Aouid, kasi mi no por pronunsia esaki, ku tabata esunnan mas konosí di e tempu. Porque meni ta p'esei pa Maroko i pa e fransesnan esaki ta algu históriko awe ora mi ta tuma nota di esaki i ku nos ta bai un poko den historia. Patrick? Awel, nos a prepará pa e wega awe tardi kuator, nos a bisa si ta futbòl. Den otro informenan nos tin ku bisa bo ku ayera papiando di futbòl i mi ta kere dor ku e ambiente di futbòl ta asina reinando. Ayera tardi Minister di Deporte Gerlin Croes a inaugurá e lokual nan ta yama e FIFA Forward Turf Project. FIFA hunto cu gobierno di Aruba no a woki necesariamente bou di minister Gerlin Croes, so duna credito ora mester duna bou di gobierno di mep caba y si mi ta equiboca hasta prome dus den prome cu Andy Croes a bira minister esaki a cuminsa bou di Dangui Oduber ex minister Dangui Oduber cu tabata minister di deporte y a caba e tempi a cuminsa e negociacionnan y preparacionnan pa e FIFA Turf Project. A bai bin, ken ta pone sèn, ken ta pone tereno, ken ta mantené, AVB tambe ta un ròl den esaki i a a scout shete diferente vèlt di bala. ku ta bai haña e turf artifisial, yam'é yerba artifisial, i ayera a toka turno na e vèlt di Bobali. M'a mira ku despues Dangui Oduber tambe a saka un relato bisa ku ta sostené e proyekto aki ku de fakto a kuminsá for di tempu di nan gobièrnu i e ta kontento di mira ku Minister Gerlin Cruz a sigui huntu ku FIFA i AVB ku e proyekto aki. Mi ta kere e ta ta èkstra kontento pasobra si mi no ta ekiboká su yu hòmber ta hunga futbòl na Bobali tambe ke men e ta tok'é na na famia i tabata un momento tòg históriko pasobra Aruba ta den sosten di FIFA tur esnan ku ta bai hoki futbòl paga sinku shen dòler pa e karchi tres shen dòler ku tin e plaka di FIFA ta bin bek trickle down yega te Aruba i e ta bai den vèlt di ku ta haña yerba artifisial pa nos deportistanan tambe por kuminsá prepará i mañana ku Dios ke nos por tin manera un Dumfries ku a hunga pa RCA na Aruba awe ta hunga den e e team nacional di Hulanda, defendiendo Hulanda riba plataforma mundial. Ke men tur rubiano tambe lo por yega nan y e ta cuminsa aki hungando e e e e liganan di mucha, tiki tiki nan ta crece y nan ta bira adulto y nan ta cla pa representa den e caso aki Reino of un dia kisas representa Aruba mes, mescos cu nos rumannan di Corsou a soña y nan a nan soño bira realidad cu un dia I el a pasa awor, Kòrsou a subi plataforma mundial di futbòl. Por laga nos mira ayera tardi kon a bai na vèlt di Bubali. Laga mi kuminsá na yama bon bini un bes mas na representante di FIFA, na Randolph AVB, na ful e team di AVB, pero speshalmente na e famia kompleto di organisashon di Bubali. Un aplauso! Un aplauso pa kada un di bosonan sobra e opsekio ku mi a risibí un rato pasá. Mi ta kere ta konta e storia di determinashon di un organisashon. Pasobra no ta kualkier organisashon ta logra sera e kantidat di añanan aktivo na e forma ku Bubali a hasié. E ta eksihí amor, e ta eksihí di boso kada un energia, pero mas ku tur kos, Kere den e identidat di lokual ku bos a krea, ku ta un famia di bo bario, manera ku opsekio mester bisa orguyonan di Nort. Asina ta, laga mi bisa, mi ta sumamente kontento pa ta parti dje momento aki i gradesido tambe. Resientemente, Jordan, I will have the first part of my speech in Papiamento, if I'm allowed. Resientemente, of algun luna atras, mi por bisa durante entrada di mi trabou, mi a sinta ku representantenan di organisashon i e ambishon, e ideanan, e pensamentonan, e trabounan ku a wòrdu hasi kaba shonnan. So awe nos ta selebrá un parti di hopi di lokual ku ta ideanan i trabounan ku bo bali kier hasi pa su bario. Anto a laga mi práktikamente pa buka pa wak kon bunita e ta ora un organisashon ta uni pa tin ambishonnan asina grandi pa invertí den su hendenan di su bario. So awe nos ta selebrá futbòl, pero no ta futbòl so nos ta bezig ta wak den desaroyo den momento aki. Otro deportenan tambe. Na promé lugá mi kier a duna un danki inmenso i mi no ta kansa di ripití ku ora ku nos ta selebrá logronan manera esun di awe e ta rekerí un tempu largo di planifikashon, idea, pero tambe di liderazgo. Pasobra si tin un hende ku a liderá e pensamentu i a karga e idea sin lag'é lòs un dia i ku awe e ta sinta pa e por selebrá e momento aki, ta señor Randolph Laclay ku nos tin ku bolbe rekonosé un bes mas ku el a kere. Aunke ku pa nos, pais ta chikitu ku nos ta, nos a pensa, Hm, djos aki aña nos ta yega na e fase aki. Shownan el a yega. Awe nos ta selebrá e di dos apertura di un vèlt unda ku nos muchanan i nos futuro generashonnan por bai skòp un bala, lokual ku generashonnan promé ku nan no por a hasi. Mi ta skucha mi mes ta partísipe den futbòl ku mi yunan, mayornan ta para ta bisa, Oh, mi por ta yòn bèk ku mi por skòp un bala atrobe, pasobra anan lo tabata tin e oportunidat ku nos yunan ta bai tin ku nos a krea. Esei pues ta Minister Gerlin Cruz, Minister di Deporte, manera bisa separa di ta Minister di Deporte, e ta un football mom, pasobra su yunan tambe ta hunga bala y ta masha pendiente cu su dos yu hombernan pa nan participacion activo den deporte y tambe claro e ke mira e ora pa tin movecion pa e muchanan por haña ekipo, lugar pa train. Ora bo hasi tipo di veldnan asina aki e no ta solamente pa e team ei i por ta no pa e ora i so. Mañana ku Dios ke por ta skolnan di besindario tambe por us'é bin den dia ora ku niun hende ei hasi lèsnan di gimnastiek etcetera laga nan bin hunga futbòl skòp poko bala kita e muchanan for di telefon ku gadget ku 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 mi ku iPad ku ku No, ta masha I testa na Hulanda nan a pasa un lei awor aki ku Muchanan no pa tin bou di nan no ta 16 move aña. mas, nan no ke move. Muchanan ke sinta henter dia tras di un un computer of e baby kaba nan ta kuminsá hunga, pero e ta hasi nan ku nan no ta move, nan no ta usa weganan ku ku bo tin ku kana, kore, usa bo man, bo sa. Bo sa Patrick, neuropsycholoognan a traha un rapport aki nan, no solamente na Hulanda, Europa breed bo por bisa, ku dado momento ora un mucha ta den su desaroyo, kòrda bon, e desaroyo di selebre di un hende ta keda mientras tanto bo ta na bida, pero e parti intelectual eigenlijk, e e e esei ta unu ku bo ta desaroy'é pa bo por haña sabiduria te ku binti 21 aña, e ta keda konsistente. Pero na momento ku bo haña bo ku un mucha For di chikitu e ta sinta na e iPad, e ta sinta na sierto kosnan. No tin telra mas, no tin schijf, no tin rekenliniaal mas. Tur kos awor ki ta primi un konòpio ta AI, ta AI e ku a yama, no? Si. Anto dado momento bo ta haña kontesto di kos, e no ta prikkel sierto partinan di bo selebre pa nan por sigui desaroyá. E selularnan di bo selebre, e grijze masa, mester di prikkeling tambe pa nan por sigui desaroyá. Meskos ku bo ku bo spiernan, bo deporte tambe ku bo ta hasi. Bo ta hasi ehersisionan pa bo mantené bo spiernan Bon anto pa nan por crece. Ta asina bo celebro tambe ta funciona. Lamentablemente cu nos ta den un era awor aki cu ya e ta dificil pa bo por bisa cu nos ta bay dilanti cu tur e fenomenonan aki cu nos a bin haña nos confronta cu den ultimo tempo. Nan bay hopi dia. E reto ta cu bon bo par'e. No, bon bo par'e. Un desaroyo cu ta bay. El a worde demasiado comercialisa. Y te acorda tempo nos tabata yong na scol. Incluso na Mavo caba, na La Salle College, no tabata permiti usa Calculator. calculator No, den klas. no, mi ta acorda. Bon, despues poco poco calculator net toch mag, pero bon, por bin cu laptop den klas, con ta awor mi yu ta bay school, e ta, e laptop ta un condicion pa bay school. Bo mester tin un laptop pa bay school, y den e laptop muchanan tin acceso na, nan ta bay riba online check tur e contestanan. No mas cu siman aki tabatin un, un di e casonan aki tuma lugar na Colegio Arubano, Caminda cu mester duna punto. Muchanan mester haña punto pa bay over, pa slaag, etcetera. Y a bin descubri cuatro of cinco mucha den un klas cu ta tin e mesun contestanan. Y segun e juffrouw cu nan a usa AI, nan a speak. Anto e contestanan tabata identico. Y awor ta con bo ta bay splica cu nan a speak. Zij ke ben cu e juffrouw cu mester a surveilleer of e meneer cu mester a surveilleer a drumi den luz berde of e mes tabata den su telefon ta chat en bes cu e docente tabata surveilleer pasa cana den e gang den e pasillonan di e klas pa mira ki muchanan no ta speak cu no ta bay nan no ta check. Awor ba bosnan a drumi bosnan no controla awor nan a bisa muchanan no bo tin bay traha e e e proefwerk di nobo. Anto e gemiddelde punt bo ta bay haña. Kimen asumí ku bay un acht, e spik, ba bay trahe awo. Bay un zes. Bay un zes. Acht plus zes ta bira veertien, ta bira zeven. Bo ta haña un zeven, bo ta haña gemiddeld. Sí. Pero e mayornan a diskutí esaki pisá. Ta mi amiga di skol, awo ta, mi ta den klas kuné, awo ta juffrouw conrector segun mi na colegio, Gwen Davelaar tabata e e ta e tabata envolví den su mama y su tata ta meneer ku juffrouw skol. El a hereda esei. El a hereda e e docente ei. Pero despues parse nan a regl'é ku e muchanan tòg òf ku por lo menos un di nan pasobra bo prueba ku Pasobra e kontesta ta meskos ku di Godfrey ke men kuma speak for God. Por tin un kasualidat tambe ku ami Godfrey tin men kontesta. Pero e esaki, bayendo na e diskushon, ta mustra ku AI ta drentando skol tambe. AI, si. I si antes mundo tabata difisil, pasobra bia e, kòrda bon, e e e eksamen ku bo ta traha na Aruba ta e mesun eksamen di Hulanda. Pero tin tin diferencia di ora. Ora, sí. Anto nan ta gamble ku paso Hulanda a traha examen prome ku nos. Pero awendia ku AI i ku teknologia Bo ta manda moderno, masha lihe. pa ora Aruba bai hasi examen ya bera nan publica. E ta mesco den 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 pelicula. Nan sa ku pelicula nobo nobo mañan bo ta haña online kaba. Kon bo no sa. Un hende ta bai den e sala ku su telefon filma full e pelicula pone online. Asina Tin mas otro forma, tin mas otro forma pa bo kopia kos manera mi ruman ta mustra mi e konosé materianan ku el a hasiel e ta ingenieur ingeniero pero wak biniendo bek riba loke bo ta bisa no na no na kolegio kinan so pasobra aña pasá tin un diskushon tambe na universidat di Amsterdam nos tin dos Universidat Amsterdam esun liber vrije universiteit ta ku Universiteit di Amsterdam na un di nan tambe si mi ta ekiboká na vrije universiteit ta tini muchanan ku ta studia rechten cual via di AI a mester nan mester haci un un soort di onderzoek eigenlijk anto pa nan paña traha un tesis anto nan a usa AI nan usa AI caminda dado momento e ora e e vonnis ta bini cla pa nan e e metodo di onderzoek ta bini cla pa nan tur cos ta bini kant en klaar pa nan a bay bay discusion e ta discusion cu a dura na radio y television tabata si bo tin mag di usa AI den un proceso asina aki pa calcula atrobe Kiko wes ta bai duna e kliente di bo komo sentensia? Awel tabata ta un diskushon ku a dura hopi i anto te awe nan no a sa riba dje. AI mester bisa, mi ke bisa ke ta verpest mundu pero e ta pone ku dado momento nos ta bai yega un kaminda kaminda bo ta duda den tur loke ta rondó di bo, bo ta duda den loke ta reglanan normal, bo ta luda den loke ta norma i balornan, anto mi ta kere ku Mi tin miedu pa dado momento kisas ami lo no bai make mei mas, pero ku e generashonnan ku ta kontinuá ta bai biba un bida fiktisio, un bida kaminda norma i balor i te asta kosnan aki ta influenshando karakter di hende. Mira poko di e kiko ta pasando atrobe na Ulanda kaminda ku ekspertonan den komportashon a saka un reportahe, esei tabata den munisipio di Rotterdam, kaminda ku dado momento nan ta bisa nan a detektá den bintikuater ora nan a detektá 21 kaso di influensha di violensha riba menornan di edat atrobe via di medianan sosial, via di AI, kaminda un mucha di nuebe aña ta wòrdu pone bou di preshon p'e kue e pushi ku e tene ku e stima, drai su garganta, e ta kruel pa bisa pero mata e pushi. Kaminda otro ta wòrdu influenshá pa e bebe un dósis di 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 remedi bira malu bai hospital. Anto te kosnan ki ta kosnan ku nos mester paga masha masha tinu kuné, prinsipalmente e hóbennan ku dado momento ainda no ta, pa loke ta e parti intelektual, no ta kompletamente desaroyá. Awe den ora di mainta a tuma lugar un conferencia di prensa pa emiti pa Minister Arthur Dowers. E ta tin dos topico cu e kier a elabora riba dje awe. Un di nan sigur ta e situacion na censo, e reynan y e citanan cu bo tin aki dos tres luna pa motibo cu censo su capacidad, el a alcansa su capacidad cu e por entrega e Diferente produkto i servisionan ke ta ofresé. Mi menshoná ku señora Sharin Luidens ta hasiendo tur su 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 hasiendo su bèst pa por hal in e e demanda dor di por ehèmpel traha riba djasabra. Traha dor di djasabra pa traha pa asina por haña por entregá pasport, rijbewijs, hende tin ku skrijf in etcetera. Pero tambe minister Dowers a papia riba otro tópikonan. Pero klaro Godfried tabata presente i Nos no ta bai ki agenda di di gobierno. Nos ta bin ku nos meun agenda i por lo menos un di e diskushonnan ku tin awor aki i ku tabata reunionnan intenso entre hospital ku AZV, hospital ku gobier ku minister Mervin Wyatt-Ras, pero despues hospital ku konseho di minister, ke men ku tur e ministernan huntu, ku tin un situashon ku a presenta no solamente bou di gobierno di avp Futuro, pero tambe bou di e gobierno di Wever Croes, mep, de dos gobiernonan, esun ku por i esun ku partido di Ursula Arends i hasta e gobierno di avp di Mike Eman prome. Pa e ultimo añanan, dekada, tin un responsabilidad, gobierno ta responsabel pa ora un Persona indocumentá, pasobra tur persona ku ta inskribí na senso na Aruba outomátikamente tin derecho di un seguro di un seguro médiko, AZV. Bo mester traha òf no, asina bo inskribí bo ta sigurá. Ke men por ta e tata, e mama ta traha, e tata ta traha, yu tur hende ta sigurá, e señor sigurá tur. Stranhero, Rubiano, asina bo ta ingeschreven na censo, bo ta bai na AZV y bo ta inscribi, bo ta haña bo number y bo ta busca bo dokter di cas, bo botica y bo dentista. Asina e ta funciona. Pero tin un reto. E reto ta ora un persona yega y e no ta inscribi, hopi bia ta hendenan indocumenta den boki pueblo, ilegal, y. Nan ta yega hospital y mester haña tratamiento medico. Hospital ta obliga na brinda atencion medico specialmente den caso di urgencia. Mi ta asumi cu si bo yega cu un tosamento pisa, nan ta bisa bo nan ta trata bo. Pero si bo yega den ambulans cu fo'i conocimento di un desgracia, ta con nan ta pidi bo bo carchi AZV e momento ey. Nan ta trata bo prome, ora bo bin bek na tino, bo kina bisa ey cabayero ki number di nami bo bo number di AZV pa mi hinke den sistema. E ora ta bin haya sa cu e ta sigura. Y un caminda e recibo ta end up y e recibo ey pa ley ta end up cerca minister di husticia. Prome tabata tabata Arthur Dowers, despues a bira Andin Bikker, despues a bira Rocco Chong. I awor ki trobe ta Arthur Dowers. Ke men Arthur Dowers a bai bin i e problema no a bai. Solamente tin un problema un tiki mas grandi ku durante henter e periodo di mep, ocho aña largo, kasi ocho aña largo, un solo bia Rocochon a paga algo riba e debe ei di e estranheronan of personanan no sigurá na AZV ku aña tratamentu di hospital pa kual gobièrnu ta responsabel pa paga hospital. Paso Tu hende ke junta hospital, pero rumannan, e ora hospital bai kumpra pleister ku remedionan, e por nada. Bon, bo bisa, no, no, esaki bo por kobra mi, paso esaki ta pa Patrick. Pero esaki no kobra mi, esaki ta pa Godfried, e ta ilegal. Ta asina. Esun ku ta bende servisio, esun ku a bende material, ta kobra. Ke hospital ta hañ'é ku gasto ku e no ta haña plaka p'e. AZV no ta paga ora un persona no ta sigurá. E suma ei a krese bira masha bunita. i a alkansá e bunita suma di 27 miyon florin ku awoki Jacob Vroegop a hinka nèchi den un invoice anto el a present'é na minister Arthur Dowers. Minister Dowers a keda wak e, el a baha e bril un tiki, el a bis'é difisil paso mi tin 27 miyon pa paga pa stranhero. Pero Jacob Vroegop ta bis'é awel kon ta hasi? Paso ami ta kobra un hende i e hende ta bo. I awoki e ta pidi minister pa wak si tur e ministerionan por pone tiki sèn disponibel pa paga hospital. I bo ta bai bèk e ora semper na e diskushon, nos no ke hasi esaki algu politiko pasobra e no ta. Oke, e no ta un diskushon politiko. Pasobra un ta rubiano a kousa e problema aki. Hopi bia ta turista, no semper ilegal, por ta turista tambe ku a bin Aruba. i nan no tin un seguro médiko òf seguro di biahe, nan nan tin desgrasia, nan ta firma ku nan ta paga un dia, un promise to pay, i nan no ta paga nunka mas, nan bai nan pais, a tabi, pero hospital no tin e luho pa ora ambulans yega ku hende feitino den desgrasia nan, pa bisa ey, mi no ta trata bo pasobra bo no ta sigurá. Bo ta obligá, bo ta obligá, Pero, si bo ta strafbaar tambe. Pero e tin un resibo, e tin un kostenplaatje. I in the meantime, den tur e añanan ku gobièrnu nan, dus mi ke bisa avp i mep, dus mi ke enfoká riba niun gobièrnu kinan tur no ta paga hospital i el a bira 27 miyon i e ta pisa riba e cash flow di hospital. I aki ta bai bek na e diskushon ku ora e politikonan gaba ku tin surplus. Ta di unda el a bin. Ta p'esei tin surplus. Di unda el a bin. Tur ora mi ta bisa no, si yega fin di luna mi bisa Mili e luna aki nos no ta paga Elmar, nos no ta paga web, nos no ta paga Seitar, nos no ta paga hipotek di kas, nos no ta paga seguro, nos no ta paga nada. Nos a spar e. Pero nos a spar. Anto mi ta bisa mi yu, papi tin surplus. Nos tin yen plaka riba mi kuenta di banko. Ban vakansi. Pero bo debe Cristo, bo debe tur hende ruman. Anto asina tur hende por tin surplus. I esei segun mi a pasa un tiki e ultimo añanan di gobernashon. E e pa nos keda bon ku Hulanda, pa nos haña un plak prenchi for di CFT, pa CFT saka un press release bisa Aruba ta su best, Aruba hasi tremendo trabou. Aruba un paga nada rumannan. Ata nos surplus ei. I mi Nos no a, impreshon. nos no a recluta polis. Problema grandi cu recherche cu polis. Nos no a recluta cuidador di preso. Problema grandi na kia. Nos no a recluta trahador na inmigracion. Problema grandi na aeropuerto. Fila te pafó. Tu hende ta zundra. Pero ta binti pico trahador tin na, na inmigracion en bes di 60. Ten dos, tres ploeg. Dos Ke men ploeg, no tin tres ploeg. trahador. I asina di douane i, i hospital i tur hende. Nos a keda bon riba papel, pero den práktika nos a bai tras i nos a a a a nos tin awoki ta bin un gobièrnu nobo ta bin otro hende bo tin un inhaalschade un inhaalslag. ku bo tin ku hasi riba diferente front. I Patrick bo sa, sorry, pero mi ta ripará ku kada bia ora mester bai kòrta òf mester neglishá di paga ta nèt e non-profit bedrijfnan aki. Bo ta haña bo ku ta hospital, ku ta kuido pa grandinan, ku ta otronan, ku ta enseñansa, manera bo menshoná tambe geuniformeerde diensten, adikshon tambe ta kòrta den. Pero esun ku tin di trese e merkansia pa bo den e gobièrnu, na gobernashon, etsetera, etsetera, bo bo ninga di paga. Pasobra si bo kumpra un lèsnan, bo kumpra un buro òf loke sea, òf bo mester bai rekonstruí òf un konstrukshon nobo patras di Kokolisho, patras di Parlamento, bo tin ku paga esei. Si no ta bisa bo nos ta stop kuné. Claro. Meskos ku Elmar. Gobierno keda sin paga Elmar. Aunke tin un NV di gobierno. Bo tin pag'é si no ta korta korta koriente. Bo ta komprendé? Pero ban skucha Minister Dowers, Godfrey ta kombersá kuné awe mainta pa puntr'é, Hermano, i ta konta bai hasi ke 27 miyon? Paso Jacob Vroegop ta pará E ke su plaka. Pafó di bestuurskantoor na Kokolishi ku su resibo bou su brasa i bo mesa hulandesnan aki ta picha presis, bon kobradó i el a yega nèt seka señor difísil ka bis'é ami tin 27 miyon. Pero laga nos skucha. Pa kuminsá mi tin ku bisa ku e servisio ku nan a risibí médiko no tabata ilegal, pero mi ta komprondé ku hopi di e hendenan lo tabata ilegal of indokumentá. Anto, loke ta importante pa pa determiná ta ku na hustisia tin bèrdat un fondo spesífiko pa atendé ku personanan ku ta indokumentá na pais, meskos ku tin tambe fondo pa atendé ku personanan ku wòrdu detení i enkarselá na pais. Sin embargo, no ta asina ei ku tur kuenta ku un ilegal of un persona ku no tin un seguro na Aruba kousa. Ku tin ku wòrdu kobrá na hustisia. Esei no por i tampoko mi no ta kere ku e ta na su lugá ku hospital ta bini ku un kuenta di dies aña pasá pa bin kobra na e momento aki pasobra ku nos sa i nos a mira tambe vários di e konan ku a wòrdu presentá aserka nos ku ta por ehèmpel personanan ku a firma un machtiging ku nan ta bai kumpli ku e debe anto ora ei nan mester verhaal e seke persona ku a firma p'esei i no na hustisia. Nos ta den un diskushon i mi ta kere linksom òf rechtsom Por ta bo mes yega na un solushon, pero no por ta asina si ke kuenta aki ta wòrdu presentá na hustisia. P'esei tambe na vários okashon ora ku mi ta splika hende ku nos mester traha ariba solushoná e problema di di ilegalidat na e pais, ta pa bo mira kiko e ta nifiká tambe pa e komunidat. Anto ora ku bo tende polítikonan populista ta hasi bo sa kosnan chèrchè, hasi wega ku kosnan serio, e koe ta bo ta bo sa bo ta bisa bo ta lamentá esei pasobra ku bo no a solushoná e problema bo mes. Anto ora ku a eskohé pa bai Manehá e problema aki, anto e úniko kos ku bo hasi ta duna krítika na lugá di bin ku algu konstruktivo. Pero fèkt ta keda si ku tin kuentanan habrí, tin kuentanan ku, i serka nos en todo kaso, e kuentanan ku pidi permiso p'e promé i ta wòrdu hasi dor di hospital i i dor di AZV tin be, antal AZV ta fasilitá, pero dor di médikonan ta wòrdu pidi pa duna tratamentu i si e ta hustifiká i ta stipulá tambe den lei ki momento esei mester tuma lugá, nos ta hasié pasobra nos tin obligashon pa kumpli ku esei. Ta trata di un suma así di 27 miyon. No tur kos por aklará pasobra tin hende ku den e dies aña ku a transkurí aki ya nan no ta na pais Aruba i no sa paradero di nan. Sí, pero den lei no ta poni tampoko ku tur hende ku no paga na hospital ku outomátikamente Ministerio pa Hustisia mester pag'é. Esei no ta loke lei ta bisa. No por bati na por di otro instansianan pa bisa ku tin un fondo pa dèk sierto parti, kuantu lo e dèking lo ta? No, pasobra ta asina ei ku hospital mester presentá su kaso, pasobra ku ami no ta esun ku tin ta hasi atministrashon di hospital. Mi no sa di tur e kasonan, pero mi ta mira algun di e kobransanan ku mi ta bisa ta kobransanan ku souiso bo no por presentá na hustisia, pasobra esei ku nos bo tin obligashon tambe, nos nos ta responsabel pa e parti agudo i ku ta levensbedreiging ku ta ègt un menasa pa bida di hende. Anto si bo presentá e kasonan ei serka nos, nos ta kubri nan, esei alo ménos nos ta duna e. E e kon ta bisa e machtiging pa bo por hasi gastunan ei, anto despues por kobra nan via finansia. Pero nos asina ei komo nan a bisa tur kosto di un persona ku por ehèmpel a drenta hospital a firma por ta haña un baby a a kuminsá paga so e paga ku manda kobra tur e kone serka Ministerio van Justisia. Esei ta Minister Arthur Dowers, e ta Ministro di Hustisia, Integrashon, Inmigrashon. Inmigrashon i tur otro ministerio ku tur otro minister no por handle. Energia, E etcetera. ta bira un Tur super minister, no? Nan a tira tur kos p'e. E ta un Esei ta super el a minister. bisa nan manda nan pa mi. Ami ta bin Dakota Dakota i ami si ta handle tur kos. Ta I Rome ta, Rome ta, Rome ta. i Ta fan ku tur e i ta loke balanan. ku mi a bisa bo hori, sin skucha entrevista, mi tabata sa presis kiko ta bisa kaba. Bo wak e ta, bo ta wak e ta ègt manera un hungadó di poker. Ah, Bo si. no por, e ta, nan ta yama e poker face. Bo no por mira si e ta rabiá, ni si ta contento, pero cu su cara seco seco. E ta bisa bo, Ami bon, bo no trese tur resibo di hende ku paga pa mi. Awor, ami sa kua ta ilegal, kua ta stranhero, kua ta turista, kua ta hende ku kisas rubiano pero ku no ta sigurá na AZV ku no a bai senso inskribí. Awor, ke men, mane, mane ta papia, no? Ami ta Ke men impresion. Yako, tur hende ku ta bebo, bo ke bent'é riba mi. Awor spesifikashon Ami awor. Dakota, e ke men no, ke men Yako, de Hopi, hopi lihé mi amigo Yako Vroegop a ser rekonosí ku un palabra nobo na papiamentu. So Yako ta dominá hulandes, e idioma hulandes, pero el a konosé un palabra nobo. I e palabra na hulandes papiamentu ta bisa difísil, difísil. Het is moeilijk. Het is echt moeilijk. Ja, Jaco, ik wil het wel, Jaco, maar gaat niet, gaat niet. 27 miljoen, hermano. Ta ki bakera, ta loto Arthur Dowers gana. Ta, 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 un ta borracho van de berg ta, un guy di Dakota, humilde. Y el a manda bisa hospital, ku, mi ta bai papia riba dje ku mi koleganan, pero no por ta asina si, y, awor claro, e ley ta bisa ku si un persona indocumentá yega hospital y nan dun'é tratamento cu Ministerio di Husticia mester paga pa e tratamento ey. Pero e ta un A mi mi- na puntra cu si ta defensa tin un pot pa esaki. Mi a puntra si ta No un pot tin, paso no mi sa tin. na Hulanda tin un pot. Y esey ya cu tabata kier ora nan pone binti dollar Sí. pa bo drenta Aruba cu awor ta bay na AWSS pa atende asunto di bo bari plas. E tempo a bin un discusion cu DCA, Departamento di Aviacion Civil, tabata kier un pida Segun mi ta kere algo pa pa Selimar, si mi ta ekiboká. Anto e tempo Jaco pidi nan pone un dòler òf dos pa un fondo pa e tipo di di kosnan aki. Ku si un persona no ta sigurá ku bo tin un fonds ku hospital tin akseso na dje. No hasié i awoki e ta un diskushon. Mi sa ku tin otro Expertonan den den e mundo di turismo cu ta consehando gobierno pa evalua kisas pa hasta subi e binti dollar ey. Ke men di met voorkennis, pasobra Jaco a propone caba, anto e ta bin awor met terugwerkende kracht, hepa, mi ke men binti shete miyon Arthur Dowers, pasobra ma bisa bo stan bin ke fonds aki. I por ta Jaco ta bini ku un kopie di e fonds aki manera nan tin den na Hulanda, no? Amsterdam tabata gosa di dje, Rotterdam, sierto siudatnan grandi ku e asiliado e refugiadonan ku tabata bin antes ku avion, ku ora nan yega Schiphol nan ta pidi nan marchusé mesora asilo. Pero hopi di nan tabata keda den verblijf na Schiphol pero ta bira malu, anto nan ta pidi nan e konosido Hospital Slotervaart ku despues ta bati bankarota kibra. Esaki ta un dje motibunan dikon e hospital aki ta bati bankarota pasobra ta tin e fondsi si, pero tèst na Hulanda dado momento pa loke ta e regio di Amsterdam no ta tin mas plaka pa por a paga pa ene aki haña kuido médiko mester bisa di forma gratis. E fonds aki a bin kabe nan tambe. Akinan nos no spera ku lo yega asina leu ku hospital, ku HOH, pero mi no sa ku awor aki si Jaco por spesifisá eksaktamente ki ora, ki momento. Mi ta kere bo mester bini ku referensha i nòmbernan tambe di hende, e tipo di behandeling i e behandelpakket ku bo duna e persona. Anto e wak ku por yega na un areglo, pero señor Arthur Dowers ta bisa, manera ta bisa den entrevista aki, ainda e no haña nada spesífiko ke por bisa ta ken, kua i ki momento i ki ora. Anto si ta asina mes, nos mester wak ku gobièrnu por pag'el òf mester yega na un otro tipo di regeling. Pero manera bo bisa Patrick, parti ku señor Arthur Dowers a puntra otro koleganan tambe, mi sa ke el a yega serka Geoffrey Wever kaba. E tin e kai plaka no, ke men awoki. Si, Geoffrey, Geoffrey tin e kai plaka. Awoki ta papia konstant di surplus, awel. E hospital tambe mester e atencion pasobra si no nos ta bay keda dweilen met de kraan open. Brinda servicio, berdad ACV por ta duna un tiki mas pasobra tin mas hende. Esey tambe ta un discusion cu hospital tin cu gobierno. Minister Arthur Dowers a legalisa entre cinco pa 10,000 stranhero den e ultimo aña aki. Personanan cu tabata na Aruba cu por ta ta net esunnan cu ta bay hospital y no paga, awor nan a nan a haya permiso. Por Ke men awoki nan tin un otro problema, nan mester un, un beurt seka mi amiga Sharin Luidens a censo pa nan inscribi y despues bai seka mi amigo Edwin Jacobs na AZV pa nan inscribi na AZV. E ora por lo menos nan ta sigura. Pero esei no ta e problema. E problema ta tambe ku AZV no ke duna hospital mas sèn. Ke men bo a hasi bo client base mas grandi di hendenan ku tin dos, sinku, dies aña ilegal na Aruba, hendenan ku tin un achterstand den atencion medico, si nan bira mal urgente nan ta busca un dokter nan ta paga cash, pero e malesanan ku nan tin di tur tempo ku nan mester bai un cita ku dokter pa dokter manda specialista, nan no ta ta por a bai pasobra nan no ta sigura. Awor ku a legalisa. Tur a yega na stupi di hospital, tur ke hasi echo, tur ke hasi test, check up. Plastic chirurgie tambe? No, esei no ta paga zomaar. Si no ta pa accidente, pero no pa bonites. Pero ken, ta ken ta paga? Ke men un, ta masha normal toch, si mi tin dies cliente, awor a bira diesinco cliente, e prijs tin cu subi. Anto enan tambe tin un discusion cu hospital, ke hospital ta ñe di tur banda. AZV ta manda mas cliente p'e, pero no ke paga mas, y gobierno ta laga tur ilegalnan bin haña servicio, ora e manda recibo pa gobierno, gobierno ta bis'é dificil. Y otro posibilidad, Patrick. Ke men ta sla so hospital ta haña, pero di otro banda, mi ta comprende tambe un tiki pa pa minister Dowers, pasobra Jaco ta manda un invoice bis'é m'a trata tanto pashent, ken ta bisa ta berdad? Con bo por prueba cu nan si? Cu specificacion, no? Di specificacion. Na modo di bisa gobierno ta yega gewoon cu recibo anto teken bij kruisje paga. Sin cu mi por mi por substancia e recibo bisa no ta tal co tal co mi no sa pero esey awoki Dowers a bisa no bon bo bin cobra tur hende cu no a paga bo bin cobra ami ke men por bo mira con bo por yega na cobra hende ni pero van een kale kale kip ga je geen geen veren plukken ke men E ta keda un diskushon, pero laga nos ban mira kon ta bai sali for di e parti. Esaki Pero ta, Patrick, esaki ta e parti tin un hospital. pregunta ku mi tin, no? Nos a papia hopi bia di AZV, pero si un persona no por rekurí na haña e posibilidat di segurá su mes na AZV, seguro general, e por bai un otro seguro Sí, tambe, sí, no? sí, sí. Esei tambe ta posibilidat. Sí, sí, sí. Awor por buska e rekurso tambe. Sí, sí, sí. Pero e ta wòrdu stimulá tambe pasobra hopi ta wardando riba AZV, mester wara tur hende ta steun riba Edwin, pero bo por bypass otro seguro. Osea na Aruba mayoria e seguro básiko ta AZV. Mi sa, mi ta imaginá ku lo tin seguro ku ta riba nan mes, pero bo ta keda pegá ku e dòkter via AZV. Ke men, lokual hopi seguro ta ofresé na Aruba ta e básiko di AZV, anto nan ta drech'é. Dus nan ta yam'é un un seguro médiko plus. Anto riportá bo por haña bril, muchanan por pone beugel, nan ta cover beugel, bril, mas mas servisio di dentista. Bo tin seguronan internashonal ku si algu pasa bo hopi mas serio nan ta paga air ambulans bin buska bo i ba bo sea ta Colombia òf Merka. Bo tin e e e e plus plus di ku pero masha poko hende por cover pasobra e e ta un tiki mas kostoso. Pero mi sa si ku tin kompanianan grandi, kompanianan estatal hopi bia den nan pakete di cao ta inkluí un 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 seguro médiko adishonal pa nan empleadonan. Papiando di Arthur Dowers, e otro tópiko ta senso. Senso ta keda un un diskushon, anke ku senso ta purba pa solushoné, senso semper ta bira wak gobièrnu bèk bisa, ey, ba manda mi mas kliente, pero bon manda mi mas trahadó. I Sharin Luijers un por recluta y emplea trahadó. Ta minister tin cu aproba, minister tin cu pone fondo den presupuesto pa censo por haya extra sosten y extra trahadó. Y na censo bo no por tuma ken cu ta tampoco, pasobra e ta un trabou cu ta rekeri hopi integridad y bo mester bay un scol special di pasenshi pa bo por handle cu Sharin tambe, pasobra e no ta un director facil, pero bon sa tende cu tin baina den censo tampoco. Ke men Dun'é su crédito. Den, den integridad, bo no ta bai gané zomaar cu bo ta scucha cu tin caso di corupcion, den censo, cu nan ta falsifica cota. P'esey, streng berdad, pero bo tin un, un banco di dato cu ta nos censo, cu cifranan, informacion hopi Masha delicado. integro y Masha cu delicado. y delicado. Ta, ta, ta cu persoonsgegevens di hende cu bo tin cu cuida y mester trahador, pero mester bon trahador. Pero laga nos scucha di minister Dowers Kiko ta su plan? Paso hopi keo si den komunidat. Tur dia mi ta tene hende yama mi bisa mi, ey, abo por haña un sita mas mas lihé ku Censo. Mi bisa, mi men bai e sita. Ke men e ta e ta difísil, tin fila i e úniko mi ta konsehá bo, hinka bo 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 sita den, anto spera ku keda wak si e un un fecha mas nobo por habri, pero kuminsá na buska bo fecha. Pero laga nos skucha kiko ta e solushonnan ku nan tin na bista. Bueno, nos a kuminsá manera boso sa ku e atendé ku e vraagstuk di senso aki pa ya algun luna inmiddels. Ta asina ei ku nos tin tres produkto na e momento ku ta bou di preshon pa motibo di algun kambionan ku a wòrdu hasi den den añanan atras. Promé ta pasport. Na pasport dies aña pasá a introdusí e pasport nobo anto e ku valides di dies aña. Esei ta nifiká ku awor akinan nos a yega na un hoogtepunt, un piek, kaminda ku hopi hendenan pasport ta kaduká, ke men e preshon ta haltu einan. Na di dos lugá, rijbewijzen tambe a mora pasá pa senso sinku aña pasá, nan ta kadukando tambe awor aki, ke men bo tin un piek einan tambe. I na di tres lugá bo tin e kantidat di hendenan ku a oumentá den komunidat ku mester traha akinan, anto ku no sa. Hopi di nan a permanesé añasnan ilegal ku tur e konsekuensianan ku e ta tin pa nos. Anto nos a bisa ku nos ta bai den un proseso di Hunta pa Progreso legalisá un grupo. Esei a oumentá tambe e preshon. Esei a ta nifiká ku bo mester oumentá e kapasidat di bo organisashon. Nos a hasi esei. Nos a perkurá pa mas ora bini disponibel pa por atendé ku e vraagstuknan di senso i tambe nos a kuminsá rekrutá hende. Mi tin ku bisa ku no ta fásil. Nos no a logra di rekrutá e kantidat di hendenan ku nos tabata ke. Nos a purba na yega na kuater hende permanente, seis temporal. Nos no a logra esei. I nos ta bai sigui, ta esaki Censo bai sigui e parti di rekrutamentu. Nos a oumentá den Censo e posibilidat pa bo inskribí den digital loket. I ta hopi importante pa hendenan komprendé, hendenan ku ta di Aruba, di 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 Hulanda, Kòrsou, kualke parti di Reino ku bini Aruba por Inscribi nan mes via di digital loket. Bo no tin mester di haci un afspraak pa bo bai inscribi na censo. Y mi ta spera cu nos hendenan no haci e ta si bo ta ocupa e ora e posicionnan pa otro hende haci. Ke men. E informacion ke yega cerca tur hende pasobra tene bo ta haña esnan ey cu bo a menciona cu ta procedente di Reino cu ta bai traha un afspraak toch? Ya, nan no ta consciente kennelijk, p'esey nos ta aprende cu prensa tambe pa no haci esey, bai via digital loket. Nos ta bai analisa tambe si ta posibel pa Agregá mas gruponan na e digital loket. Banda di esei nos a tambe ta hasi un apelashon na esnan ku kes inskribí ku ta bini di otro paisnan, dus ku no ta parti di Reino. Ora bo bai inskribí, hasi bo esfuerso pa bo tin bo dokumentonan ku bo. Loke bo mester ta un dokumento, en todo kaso bo bo geboorteakte apostillá, si bo ta kasá, bo trou, bo huwelijksakte apostillá, nan mester original, bo bo rijbewijs, bo sorry, bo paspoort válido, anto bo por presentá na senso pa bo por wòrdu inskribí. Si bo haña un sita na senso, si bo no tin e dokumentonan aki, manda senso un email i bisa nan tende bo sa mi no ta kla, mi ta buska mi dokumentonan promé ku mi no okupá e posishon ku un otro hende lo por usa. Senso ta mandando email tambe na vários persona na e momento aki, lamentablemente nan no ta no tur hende ta reakshoná, ke men nos ta spera e hendenan ta bira wak si bo ta un hende ku na ta haña un permiso ultimamente. Mira bo mailnan ta mira si por ta un email adentro di Censo ku ta invitá bo pa bin schrijf in. I tambe nos ta puntra hendenan ku, ya, awor aki ta birando ménos hendenan ku ta tin kustumber di blòkia nos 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 afsprakennan. Awor aki ta bira un poko mas difísil pa bo blòkia i bendele, pero tòg mi ta mi ta konsehá hende ku no tin nada di bai buska riba, buska otro negoshi òf otro koi hasi, no bai sinta blòkia afsprakennan di Censo, pasobra bo ta stroba hendenan ku nesesariamente òf ku ègt mester esaki. Esei pues ta Minister Arthur Dowers, Minister di Husticia y tambe cual censo ta resulta buscando manera pa yega na solucionnan practico con pa haci e servicio y e filanan cu tin woki pa por haña un afspraak pa censo pa si ta busca rijbewijs, paspoort, inscribi, busca papel di cinco florin e ta bira fila ta bira largo y tin hopi mas servicio cu censo ta ofrece. Hende cu tin casa tambe, ondertrouw, inscribi hende Mucha ka baby ka nase, hende ka fayesé, ke men bo ta pone henter e organisashon bou di un preshon enorme. Pa loke ta senso nan a risibi un tek riba e dede si di señora Ombudsman, señora Bryson, resientemente, anto ta p'esei awor ki aunke e situacion por bisa ta status quo te ainda, tog minister a bini cu e hefe di senso pa por duna eigenlijk lo nan hasi ta duna informacion Patrick y duna informacion den sentido nan a bin splica dje sistema digital cu personanan cu ta biba den Reino cu ta sali for di Corsou sali for di Hulanda sali otro di pais y nan bes bini Aruba nan tin mester traha un afspraak telefonicamente pa bay para den e fila pero nan por hacié di forma digital tambe anto esunnan cu no tin forma digital nan ta busca manera awor aki tambe di Tin kontakto dentro di biblioteka ku einan tambe na biblioteka nan por wòrdu yudá pa nan por registrá nan mes. Un punto di atenshon ta loke ku señor Arnie Dowers bin ku na dilanti, e blokeo ku tin sierto personanan ta blòkia e sistema di kòmpiuter di senso pa loke ta e parti di afsprak. Mi ta subi riba dje, mi ta un afsprak pa mi pa dia Djesinku di otro siman mi ta blokié, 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 na final mi ta kambi'el, anto mi ta pone nòmber di Patrick, mi ta kobra bo sinkuenta florin. Esei ta un negoshi, mester bisa, ilísito así ku ta wòrdu hasi pa sierto grupo di personanan. A bira un or mas 34 minuut. Sete ora exacto ki nan pa fina cortesia di Colombian Emeralds ta na e ora exacto tur merdia. Hunto cu nos nos ta preparando, mi a bisa bo na inicio di e Enfoke ku awe ta riba Kuator ta bai tuma lugar e wega di futbòl entre Fransia i Maròko. I den e kaso aki tin hopi atenshon, Fransia ta un di e faboritonan pa bai ku e e kopa di e kopa di e kopa mundial. E tabata den pasado y gana caba y aña aki tambe cu Mbappé etcetera tin hopi atencion y manera bo a bisa bo Gloria ta warda bo pero tin lugar ruman of boso ta sold out? Con bai Patrick? Bon tardi. Si, si, sigur cu si. Bon, bon. Danki Dios. No, tin lugar ainda. Nos a corda nos tin e sala IMAX. Dus ekinan tin, tin espacio. Si e ta yen. Nos por bisa si cu e ta yen. Pero tin espacio ainda pa Bo por, bo por, bo por reserva o bo mester bin Gloria y cumpra bo entrada No. adelanta? Bo por reserva online. Bo por cumpra online. Online tambe. Aha. Y of bo por bin Gloria tambe y cumpra. Naturalmente, si bo reserva online, tin mei ora prome cu e wega cuminsa den e caso aki, mescos p'e peliculanan, pa bo por cumpra esaki, si no e ta wordo habri ora e reserva ta wordo cancela practicamente. Y awe tarifa ki ora bo sta abi porta? Tres ora y mei? Ki ora bo Si, tres ora y mei caba nos ta habri, si. Normalmente movies ta habri cuator, pero mirando e partido ta cuator, dus naturalmente nos lo habri mas prome cu esaki. Y bo por bo por stock e koe bebe koe come prome tambe. Si, sigur cu si. Bo ta welcome prome y despues. Naturalmente Gloria tin tur cos, tin cuminda, tin bebida, tin ambiente. Kier men di un y tur ta welcome pa wak e partido, pa disfruta di e restaurant naturalmente. Kier men ya conoce e restaurant, no tin PF Chang's, Olive Garden, manera nos sa, nos tin food court. Kier men tin opcion pa cada un y pa un y tur tambe na Gloria, sigur. Awe bo ta bay lansa un pelicula nobo, Moana. Tin hopi atencion p'e, ma como? Si, sigur. Manera nos ta biniendo caba cu algun pelicula nobo di pa mucha, ban pone familiar. Nos tin Minions cu ta actualmente cu a sali despues di Toy Story. Nos tin Toy Story prome, Minions y awoki Moana. Kermen ta tres pelicula practicamente pa famia, pa mucha. Ay naturalmente esey ta locual Gloria ta representa, e parti familiar, parti pa comparti. Anto bra naturalmente djaweps nos tin semper e peliculanan nobo y siman aki ta Bert di Moana. Nos tin esaki y manera mi a comenta cu Patrick caba e fin di siman tambe naturalmente nos tin un meet and greet y nos lo parti e ley. Hopi hende no sa kisas esey ta e flower, e cadena, e necklace. Anto esaki ta pa compra di ticket di mucha. Dus cu cada kids ticket, si tin un mayor tin dos kids tickets, pasobra tin dos mucha, e lo ricibi esaki completamente gratis y e por tin oportunidad tambe pa saca potret cu en caso ki e personahe. Y den e caso aki, esey ta ki ora ta djasabra? Esey ta djasabra y djadomingo, cinco ora y mei pa shete ora y mei. Naturalmente tin horario di schedule di movies cu tin pelicula prome cu cinco ora y mei, tin despues, tin durante, dus e ta depende si esunnan cu kier bin p'e pelicula por ta shete ora y mei, ya nan ta bin mas prome, haci meet and greet, saca potret, comparti, come, despues nan por wak e pelicula sigur. Ken ta gana awe ruman? Ah, mi ta kere Francia ta gana awe. Mi ta kere. Sí? Sí. Bo ta bai p'e? Mi ta bai p'e, sí, sí. Ma riba ki underdognan ta esi, no? No, no, sigur, sigur mester respetá e underdognan i ami a bisa manera mi a bisa Leon tambe ku e mundial ki mi ta ta kier pa e underdognan yega mas leu ke mende. I nan ta yegando. Sí, e timnan grandi por wèl di bai kas anto anto pa nan sigui dus. Pero mi ta pensa ku ya Francia tin un bon tim, bon ekipo i si el a yega asina leu ta pasobra e tin e potenshal. Pero no mester balotá si Morocco, sigur ku si. I djasabra bo di Argentina ta bai kas, no? Argentina e suse. Tin chèns, no? Nan hera bai, nan hera bai, no? Alá kumsa yora kaba. Alá ta, e suse. No, no, tin chèns si, paso nan hera bai kaba alá, kidou. Final. Kidou, i naturalmente mañan tin Spaña tambe. Ok. Ta hungando, ke men. Boso ta pasa Spaña? Si, nos ta pasa. Djawoki tur e. Tur e Tur e partidonan ku ta sigui, si, naturalmente. Awor ke ta bira mas hot tambe, dus nos naturalmente si. Awe, mañan, e dosnan di djasabra. I promé ku mi lubidá, tambe djasabra tin UFC, ku nos tin Damian Pinas ta bringando. Boso ta pas'é? Nos ta pas'é tambe, sigur ku si. Nos tin Damian Pinas ku ta bringando. E ta anochi? Si, esei ta kuminsá tardi, sinkor. Dus e ta kuminsá trempan i ta kaba anochi naturalmente, pasobra bo tin e prelims i bo tin tur esakinan. I e main event ku ta Conor McGregor kontra di Holloway dos. Dus e. Djasabra tambe. Djasabra anochi, si. Esei ta kaba. Esei ta e main event, dus esei ta e final di evento, pero kuminsando trempan nos tin Arubiano praktikamente bringando su di dos pelea den UFC. Kier men nos ta invita un i tur bin i pasa un momento familiar, wak pelikula, kome tambe, naturalmente Olive Garden, PF Chang's. Olive Garden nos tin Amazing Alfredo awoki going on. Dus esei ta algo ku Olive Garden ta konosí p'e i PF Chang's ku ta invita un i tur. Esunnan ku a gradua, esunnan ku ta bai drenta vakansi, vakansi skol, bin kompartí den famia tambe i purba aun ainda esunnan ku no a purba menu nobo, nan por kis pa esaki tambe. Hopi bon ruman. Danki pa bo bishita. Sigur ku si. Thank Poko you. poko. Bon, bon. Ta Julio Rincon hunto ku nos tambe di Gloria kontando nos kiko tur por spera awe ku tin wega Ecuador y Francia y Morocco, pero tambe e pelicula Moana ku ta kuminsa awe ofisialmente y djasabra bo tin un evento special pa e pelicula nobo aki. A bira un or mas 40 minuut, esei ta ora exacto akinan den studio duna pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Nos a ta contando bo awor di e conversacion, entrevista cu nos a tin cu Minister Arthur Dowers. Un di e discusionnan tambe cu ta end up riba su lessenaar ta un TBS kliniek pa Aruba. E ta un discusion grandi pasobra na Aruba lamentablemente ora algo pasa tur hende ta papia henter un siman largo di dje te dos siman y despues tur hende lubida. Y nos ta bai ku e siguiente discusion, e siguiente topico. E topico aki na aña binti 21, mi ke sa, no, 2019 segun mi, apenas gobierno nobo a sinta, nos a nos ku un situacion masha masha lamentabel, ku a shock comunidad. Un tata a, un padrastro a a mata dos di su yunan, yunan di crianza di su pareha den e caso aki. Y esei a shock comunidad. Ora ku e sentensia kai, e persona aki den prome instansia i den den korte di apelashon den hof a haña TBS. I e hende no ta komprendé, a tiki kastigu. No, e kastigu ta pa e parti ku e ta responsabel p'e. Anto e parti ku e no ta responsabel p'e pasobra su mente no ta shen, nan ta pone nan ta bisa bo bo ta haña TBS, ku ta nifiká na holandes terbeschikkingstelling. Ke men Gobierno, bo ta bo ta na disposicion di gobierno na den forma huridico, legal, pero den practica esey ke men ku nan ta saca bo fekia, nan ta hinca bo den un centro ku ta cera, ku no ta un cel ku bo ta binticuatro ora den dje, pero ku bo no por drenta sali clinica ora bo kier, ke men bo ta se bo ta liber den un lugar cera. Y esey ta bay te dia ku un psikiater bisa hues ku Awe ta bon. Den bida real, hendenan ku ku tin problema double trouble, ku tin problema mental serio, mayoria be ta keda parece nan bida den, den un un sentro ku nan ta kuida bo. Sí, i tin E biaha. sentro ta kosta hopi plaka si. Na Hulanda tine, Kòrsou, ki banda nos no tine. Loke nos ta hasi hopi biaha den kasonan ekstremo nos ta manda e persona ku na Aruba nos ta kere mester TBS nos ta manda e Hulanda. Hulanda bisa nan mes no tin luga pa nan mes un hendenan ke men Hulanda no ta tumando nan of ta kobra hopi plaka ku gobièrnu por paga. Ke men ta pensando mas skucha ku ta pensando pa traha un TBS kliniek pa e seis islanan aki, e e e e bes eilanden ku kas eilanden, huntu ku Hulanda. No sa kon leu si ta, pero as we speak no tin. Ke men e mucha hòmber aki, e hòmber aki ku a kometé e dòbel asesinato i tin mas despues di esei tambe ku a haña TBS. Ku ora su tempu pasa e tin ku sali di 2019. Gobièrnunan a primintí Nos a tene parada, koe me e caminata, e pueblo demostra, nan a traha flanel, nan a sende bela dilanti corte. Tur hende a papia, no, nos mester bay soluciona e problema. E problema ta mester un TBS clinic nos no trae. Y mi no ta scuchando plan cu ni prison nos ni fin keda cla cune. Corda un TBS clinic. Pero corda si cu aki rato, esey a pasa poco tempo cu Eugene Lampe, no? Cu a mata mama, tata, ruman. Ora la sali, un tin TBS clinic, hues a lag'é liber. Ke men e diskushon ki nos por keda lag'é pa e siguiente, lag'é pa te ora algo pasa, pero e no ta ku si algo ta bai pasa, ta ki ora e ta bai pasa. Si mi no ta ekiboká i mi por ta robes, ultimo biaha mi a entrevistá sikiater Van Galen ku mientras tanto a bai ku penshun, kisas el a bai traha Sint Maarten tambe, si mi no ta ekiboká. Meneer Van Galen, dòkter Van Galen bisa mi, Si mi no ta ekiboká tin treshen, e ta e ta kere tin mas o ménos treshen pashènt sikiátriko ku mester ta den un instituto ku na Aruba ku awor ki ta kanando lòs. Ku ta un peliger pa nan famia, peliger pa komunidat. Pero niun hende ta wòri pasobra e no ta un kos sèksi, bo ta gana voto. So kia no ta sèksi, maneho di adikshon no ta sèksi, bo ta gana voto pasobra bo tin bai kita hende nan libertat, por ta bo por ta asta forsa nan pa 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 nan sali for di nan adikshon, forsa nan kita nan for e kaya. Pero ta desishonnan ku mester kai i mester tin fondo p'e. I mi ta sinti ku esaki ta un diskushon. Pero Godfried, abo a kombersá ku Minister Dowers awe riba TBS, ki bo ki ta bo bo pensamentu? Bo sabi e ta séptiko pa loke ta e asuntu di TBS aki pasobra un TBS no ta un wega e ta pasobra por papia riba dje. Mi mester bisa ku e informashon aki mi a risibiel for di un siman pasá ariba nai mi a risibié for di Hulanda pasobra ta e parlamentario di Aruba, di sorry di Kòrsou, kende tabata ex minister tambe di hustisia, señor Quincy Girigorie a karta esaki an durante di e ultimo IPCO ku tabata tini ora ku un dje ekspertonan di Raad van Rechtshandhaving na Hulanda a duna di konosé den e IPCO ku tini hopi krimen pisá ta tuma lugá riba nos islanan. Esaki kompará ku Hulanda ku ta un pais di diesocho miyon, bo ta haña ku E sorto islanan chikitu mira nos tambe tin krimennan komparativo ku Hulanda. Asina la kompar'é, anto ta señor Quincy Girigorio ta esun ku a bisa wak, bosnan ta bisa ku nos tin krimennan pisá, e e ta bisa mi mes tabata bini hustisia, pero nos a yega di pidi den pasado yudansa. Tantu Aruba a komprondé Kòrsou i mi no sa ku Sint Maarten sigur, pero Kòrsou i Aruba sigur, pero semper bai a bisa ku no ta tin plaka disponibel pa Hulanda por yuda i ta nos mes mester solushoná e problema. Mientras tanto ku tantu Kòrsou i otro islanan i Aruba tambe tini un lei di TBS pero no tin kaminda pa tratamentu pa aloha e personanan aki. Loke ta resultá ta ku si bo mester mira kuantu ta kosta un kliente di TBS e ta kosta bo entre seishen pa ochoshen euro kual ta informashon ku nos tini pa dia na Hulanda. I si bo kue e suma máksimo di ochoshen euro esaki ta sali bo 1600 florin. Mi no sa cu e suma aki tambe ta loke lo bay costa pa dia aki na Aruba, mirando e cantidad di specialistanan cu bo tin pa atende cu un persona asina. Un forensico, un psikiatra forensico specialisa den casonan di crimen, un psicologo tambe forensico, etcetera, etcetera, y na Aru, y na Hulanda ta nuebe pa diesdos persona den e behandelteam bo tin riba un persona. I si bo mester konta ku mayoria di nan promedio ta keda nuebe aña den un klínika, bo ta yega na e suma, no spanta, ku den nuebe pa dies aña bo ta di saka pa tratamentu mi un punto sinku miyon. Esei ta suma hulandes, mi ta bolbe bisa. Pero duna bo un bista si kon kostoso un tratamentu asina aki ta. Bo mester wak tambe ku un tratamentu asina aki ta pas den e aspekto ekonómiko di un pais, pero tambe den e aspekto kultural di un pais. E TBS manera Patrick ta bisa, i ora bo kaba ainda no ta sigur si bo haña un medida, artíkulo 39, ku ta dwangverpleging, esei por ta nunka ta kita for di bo, pasobra kada dos aña mester wòrdu evaluá I hopi biaha pa 80% e persona ki ta keda nuebe ta dies aña despues ta biba den un aanleunvoorziening bou di guia pafó di e klinika. Pero pa bini bek riba e asuntu di TBS aki manera e ta, ta asina aki ta ku e personanan akinan nunka no ta kita for di gara hustisia. I dikon TBS a wòrdu instituí na Hulanda? TBS a wòrdu instituí na Hulanda debí na e echo ku ora bo duna na un persona un kastigu di bida largu, tres aña promé ku e yega 20 aña òf 25 aña ku e ta den detenshon, e por pidi gratsi na rei i den hopi kaso esaki ta wòrdu honrá tambe, ta wak e doshesi di e persona. Pero tin persona ku no ta normal i mentalmente no por kura mas, sea pa nan komportashon òf di problema mental, di malesa mental, mensu ta psikose, etsetera, etsetera, ku bo no por laga mas riba kaya. Anto e ora e Hulanda a bini e temporada ei den añanan setentanan a kuminsá ku e terbeschikkingstelling akinan di personanan i esaki ta pa protehá e komunidat. Awor, E kos ke para bira diskushon i e ta bai wòrdu poné riba e siguiente agenda pa loke ta e Vierlandenoverleg ku e kuater ministernan di hustisia, ku ta esun hulandes, esun di Kòrsou, esun di Aruba i esun di Sint Maarten. I e Vierlandenoverleg aki, si nos no ta kibuká, ta den fin di aña benidero esaki lo tuma lugá. Pues e ta riba agenda. Anto nos a serká minister Dowers di Hustisia pa muntr'el kon e ta pará, kon e ta mira esaki i bo ta sinti serka dje ku e aspekto di e fondo, e plaka ta hunga un ròl. Laga nos skuch'el. Bueno, ta asina ei ku tin un werkgroep ku ta wòrdu a wòrdu instituí dor di òf wòrdu instalá dor di JVO. Ke men nos ta na altura i e werkgroep aki ta trahando riba rekomendashonnan kon por implementá. E ese aspecto di di TBS, of althans forensische zorg, pa personanan cu wordo sentencia. Den momento aki ta asina cu nos den nos ley tin e posibilidad pa pues leg op TBS den nos den nos leynan. E ta un forma miho di atende cu hendenan cu tin problema psicologico, psiquiatrico grave. Sin embargo, e no ta implementabel cerca nos pasobra cu si bo leg e op mes, bo no tin un TBS kliniek. I manera kos ta mustra awor aki, nos no tin ilushon tampoko nos por yega na un TBS klinik riba tempu kortiku. Ke men òf lo mester bai adaptá e lei pa si e bo ta bisa mi por lèk òp TBS pero sin un verplichte plaatsing den TBS klinik òf bo tin ku negoshá ku Hulanda pa mira si tin posibilidat pa bo por yega na un koop in kapasidat serka nan. Problema ta ku na Hulanda nan tambe tin un skarsidat grandi di TBS ruimte, dus TBS klinik. Of TBS plaatsing, nan tin wachtlijst tambe y hasta nan ta bay presion y hasta mi a comprende cu tin camindanan cu nan ta wordo veroordeeld na un landa awor aki pa duna dwangsomma na hende cu tin TBS. Enton prome ke asina leu aki nan mester evalua hopi bon si nos ta bay mantene e ley aki tambe manera ke ta na e momento aki. TBS ta algo hopi costoso pero mi a comprende cu tin investigacionnan cu ta wordo realisa, seguro pasobra nan presenta cune den vier landen overleg entre otro di WODC pa wak con ta posibel pa Parti pasobra e problema, señor Minister, mi a comprende, ta e suma di seishen pa ochoshen, si nos traducié na florin e ta ochoshen euro, maximo casi milseishen of milseishen florin pa dia pa un tratamento. No, e ta berdad cu e ta hopi costoso y p'esey no pagabel. Nos no por mantene, si nos ta honesto, ni e prison cu nos tin awor akinan, cu ta costa hopi menos, ke men bo no por bay mantene un TBS kliniek. Awor mi no ta bisa bo cu bo no por tin un forensisch behandelafdeling den un prison nobo, caminda cu bo ta bay atende, pero si esey ta un Forensisch kliniek, dat is een heel ander verhaal. P'esei den bo mester hopi specialistanan, bo ta papiando di di terapeutnan, di di mediconan, y y cu nos no por recruta. E islanan hunto cu Hulanda, si placa wordo pone hunto, of si bini cu e posibilidad aki, Aruba dispuesto na duna su parti tambe pa hunto sigura e tres islanan y best por. Nos ta dispuesto pa biba den tiba tur discusion, pero na final di dia ta bay pa placa y Si e plaka no t'ei, e ora ei nos mester tin e ilushon tampoko ku nos lo por implementá algu ku ta típikamente hulandes aki na Aruba. Ta Minister Arthur Dowers pa papia riba e asunto aki TBS, manera mi a bisa bo e ta bisa bo ku flat i den den tur honestidad el bisa mi kolega Godfried Adam ban ta ban ta sincero ku otro ni nos prizon nos no por maneha, no tin plaka p'e, ta kon nos a bin ku un TBS klinika awor aki. Bo ta mira ku e kos aki bai sali plaka. E kosnan ki ta kosnan pa evaluá nos usa na persona TBS pero a yega di sosodé tambe ku un kurasaleño ku ya a sòru pa bastante problema na Hulanda tabata den TBS na Hulanda a haña chèns di bin Kòrsou señor Lomp eigenlijk bo a echa bai na Kòrsou TBS pero tabata kana liber subi Hulanda atrobe I ora ku a pidi, ke tabata na Kòrsou atrobe, ku a pidi e minister di Hustisia temporario na Hulanda pa koperá, mi ta kier ta minister president mes i minister di Hustisia na Kòrsou, Pik Pisas, anto ku señor Hato a pidi pa nan por koperá, pa nan por yuda. Promé kos ku minister di Hustisia di Hulanda a bisa, nos tin fondo pa yuda bosnan, bosnan mes mester paga. Anto manera m'a esaki m'a presentá kuné, ta sifranan di FARC, ta sifranan di hustisia, e sumanan aki ningun di nos islanan no por paga, anto nos mester bai wak eigenlijk ku e TBS aki, e sistema hulandes aki manera ta, manera ta hinká den otro, esaki ta faktibel pa nos pais tambe, pa nos paisnan akinane den Karibe, pasobra e suma aki si nos no por karga i ta keda e pregunta ku mester tin un tim asina pisá eigenlijk pa por duna hendenan aki e tratamentu nesesario manera ta e kaso na Hulanda. I manera mi ta bisa no tur kos hulandes por kue kopiele i trese riba nos islanan. Patrick? Asina ta bisa papiando di Hulanda, skucha bo ta papia di Hulanda bisa no ku no por yuda. Un rato pasá mi a mira un notisia ku nan a kabi publiká na Boneiru i den e kaso aki e tin di haber ku un desishon ku Hulanda a tuma i ku a sali den Staatscourant. Aki nan nos tin Landscourant, na Hulanda nan tin Staatscourant ku ta e e boletin di tur e desishonnan ku Hulanda ta tuma, gobièrnu di Hulanda ta tuma. I tin biaha nan ta keha na Boneiru, gobièrnu ta bisa e bonerianonan boso ta keha pero boso ta mihó pará ku nos, boso salario mínimo ta mihó ku Aruba, hopi mihó ku Aruba tambe, boso penshun ta mihó ku Aruba, boso bijstand ta mihó ku Aruba. Bo bera, por ta un tiki mas caro, pero ruman, bosnan ta miho para cu nos. Ke men lo mai kehadera i konstante. Awor ke mi ta mira Hulanda kabi saka ku entrante promé di yanüari 2027 ta bai hasi un introdusí un werkloosheidsuitkering pa islanan bes, Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Nan ta haña un, ke men aparte ku bo tin loke nan ta bisa na Aruba onderstand, bijstand, pero si mañan Godfried ta traha na 24 ora i e pèrdè trabou pa un motibu ku no ta su kulpa, ta negosio sera òf e por traha mas òf nan a baha kantidat di personal, ke men e por yuda, e por hasi petishon pa un tijdelijke regeling werkloosheidsvoorziening. I den e kaso aki gobièrnu di Hulanda i Boneiru ta bai paga tur esnan ku apliká pa e e bijstand aki, bo ta haña 75% di bo último salario. Ke si bo ta kobra 3000 elo, òf bo ta kobra 4000 florin, òf ta 5000 florin, òf ta 10000, kiko ta bo salario, bo pèrdè trabou, gobièrnu ta duna bo 75% di e salario ku bo tin pa e último seis lunanan. I esaki ta un areglo nobo ku ta drenta na bigor. E ta, nan ta bisa, vergeleken met de werkloosheidswet in Europees Nederland is de regeling wel aanzienlijk diferente. E no ta, e no ta meskos. Nan ta bisa ku e ta kuminsá na 75% di bo salario, pero e ta bisa maar loopt afhankelijk van het arbeidsverleden door tot maximaal 24 maanden, waar de BES regeling na drie maanden stopt. Ke men na Hulanda bo por kobra te dos aña di e werkloosheid uitkering aki. Na Bonaire wou kina si pa tres luna. Ke men bo perde trabou, seguida tres luna gobierno ta duna bo bo salario, 75% di bo salario, dus no bijstand. No no mane na Aruba ta, mi sa cuanto bijstand ta na Aruba, nuebe shen florin ota mil florin, mi no sa cuanto ta, ta ocho florin. Esei ta bijstand. Esaki ta pa hende ku perde trabou. Bo ta e 75% di bo ultimo salario bo cobra den sector priva, pero bo pañ'e pa tres luna, te cu tres luna. Na Hulanda e ta bay te cu dos aña. Ban wak si nan ta bay cambia pa Boneiru tambe si e dos aña, pero esey ta un cambio. Mi ta bisa Boneiru, pero e ta best. Dus Boneiru, Sint Eustatius y Saba ta haña e mes un, of eigenlijk nan mester haña e mes un areglo cu Hulanda. Esey tin bia mi ta ta mi critica pa Hulanda, nan ke nan ke trata nos como tweede rangs burger, esei no mag. Si un hulandes na Hulanda ta haña te dos aña, awel un hulandes den Caribisch Nederland tambe mester haña te dos aña. Pi, e pidi mi no ta di akuerdo, pero mi ta kontento tòg ku poko poko islanan bes ta kuminsá haña e benefisionan ku Hulanda tin. Pasobra nos ki banda semper ta haña e last, pero e lustnan ta bin suave. Kòrda bo, ta dies, dies, dies nan ta nan ta bes eiland, nos ta na 26. Ke men a dura dan 16 aña pa nan por por lo menos kuminsá haña parti di loke ku e hulandes europeo na Hulanda ta haña, pero mi ta kontento tòg ku Nos a hasi pregunta nos ta den yega poko pasado, poko. nos a hasi pregunta varios bes den pasado na politiconan na Hulanda, na Den Haag, dikon tur e reglonan ku un gemeente tini na Hulanda e bes eiland no por hañ'é. Nan a kuminsá, nan ta kuminsá sali pèt bisa bo omdat se een bijzonder gemeente zijn. Nan ta bisa bijzonder gemeente pasobra nan no ta den territoriale waterennan, meskos ku Waddeneilanden, nan no ta den e grensnan di land, pero poko poko bo ta mira si ku kosnan a wòrdu adaptá pasobra tabata un test case eigenlijk bo bisa e bijzonder gemeentenan aki tabata ta, pero tòg manera bo ta bisa nan ta gosando di sierto benefisionan ku nos no tini. Mi tabata ta riba buelo un biaha Ku ultimo aki ku un persona ku ta un CEO, un persona den funshon bastante haltu, e tabata ta den otro funshonnan tambe den Antias, anto e ta bisa mi dikon, el a duna e motibu dikon el a sali for di Kòrsou bai okupá sierto funshonnan na Boneiru, anto e duna mi di konosé pasobra pa loke ta secundaire arbeidsvoorwaarden el a bai hopi mas dilanti i sigur ora bo tin ku pensa riba bo edat di ansienidat. Por ehèmpel ta bira bisa mi un muchanan ku ta traha na un. Konosido fast food restaurant na Boneiru ya kaba ta kuminsá gana un suma di mil sinkushent pa mil ochoshent dòler, Patrick. Pa bo sa kon e e pago ta na Boneiru. Imaginá bo ke men kosnan ta kuminsá drei. Den otro informe, promé ku nos bai tin un norma 59 minüt. Ayera nochi a tuma lugar un desgrasia riba. Avenida Nelson Orlando Oduber, konosí tambe komo Sasakiweg. Pa un of otro motibu outo no a pèrdè kontrol i un outo a bai bòlter. E ta sosodé hopi. Aruba a introdusí e kamindanan grandi, highway, vierbaansweg, etcetera. I e ta juist pa evitá ku bo tin hopi krusada, hopi kaminda outo por pasa bo dilanti, bo bo tin desgrasia. Nos a pone rotonde tur kaminda pa hasi e proseso ei pa evitá aksidente. Mi ta kere nos a evitá hopi aksidente. ku ta e aksidentenan komun na krusadanan, pero hopi konstant bo ta haña outo nan so ku nan so ta baha kaminda, ranka pal i lus, bai bòlter. Mi ke men, mi no sa si ta hende ta pega soño, hende ta burachi, òf e fenómeno di papia na selular òf atendé na telefòn miéntras bo ta stür. Anto nan ta nan ta deha di pone atenshon, anto bo ta haña bo ku un outo bòlter ayera den oranan di anochi. Nos kolega Diego Lugo tabata presente na sitio pa kubri e desgrasia aki. I si bo kere ku esei ta tur, no. Awo mainta un rato pasá nèt promé ku Enfoke kuminsá, un otro outo a bòlta riba e mesun avenida Nelson Orlando Oduber na altura di e restaurant Catch. Einan un outo pa un of otro motibu atrobe pèrdè kontrol, mi no sa si el a bai baha kaminda anto e velosidad ta muchu alto, pero el a bai kèntel, bòlta 180 grado, pero el a bai riba su banda y pa cual si mi no ta equivoca e chauffeur no a resulta herida. Ayer anochi si ambulance a bai pa e chauffeur riba e caminda aki di Sasaki Weg Nelson Orlando Oduber Boulevard. Un apelacion ta bai na comunidad pa bai trankilo den trafico. Awa no ta yobiendo necesariamente pero awor ki ta den nos man e ta. Un auto no por sali den banda bo dilanti keda asina bo preferencia. Ta highway ta bo so ta kore, awor kiko por a pasa bo ku bo ta baha kaminda bolter, ta bo solo tin ku konta, pero algo a bai robes. Awe tambe un ciudadano na Kadushi Largo si mi ta ekiboká a tuma kontakto ku nos, hopi lamentabel, nos tin un ultimo añanan gobierno ta promove hopi pa nos percura pa nos seguridad alimenticio, pa Aruba cuminsa planta, pa Aruba cuminsa cria, cria bestia, cria, pa nos produci nos mesun carni, nos por tin nos mesun un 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 berduranan, nos mesun frutanan. Tin varios grupo cu ta plantando y algun tempo pasa nos a tin un un di e criadornan di bestia chikito ki nan den studio y a bisa nos cu nan ta nan ta birando mas y mas. E ta un trabou duru, e no ta fácil, bo no ta bira miyonario di dje, bo ta gana hopi sèn, produkto ta karu, kuminda di bestia ta karu, pero poko poko e kriadónan ke kuminsá uni, anto nan ta haña sosten por ehèmpel di hotèlnan ku ta duna nan resti kuminda pa nan por kria porko, kria kabrito etsetera, nan ta purba haña steun, pero tin un problema. I e problema yama e kachónan. Ora ku a bin ku lei di kachó, ta entre otro no solamente pa kachónan ku ta riba kaya brabo, ku ta morde hende ku ta kana, òf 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 peatonnan ku ta pasa riba sera, pero un di e menasanan grandi ta ku e kachónan ki ta kaba ku otro bestianan. I nan ta tin bia bira hopi fásil enemigo, por ehèmpel, di kabrito. I nan ta drenta den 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 kurá di kabrito di hende I nan ta mata e kabritonan. I e ta lamentabel pasobra atrobe hendenan aki ta traha duru. Ora bo ta kria bestia, un tin Pasku, un tin Aña Nobo, un tin nochi, un tin dia. Ora awaseru yobe, tur hende skondi den kas, abo mester bai atende ku bestia pa bestia un hoga pafó. Abo tin ku, ora bestia ta malu, abo tin ku deal ku bestia, abo tin ku yama veterinario. Keme e no ta un trabou fásil. I Dor di kachónan bandoná di bisiña ku ta buska kachó pa loko, pero no ta sòrg pa tin kurá, no ta sòrg pa e kachónan ta será den un kurá, ta perkurá pa e tipo di desgrasianan aki. Skucha awe, señor Asmein ta konta bo su testimonio. Bon, m'a lanta mas o menos tres or di madrugá. Ora m'a bai den kurá, tur e kabritonan bentá ebou. Un kachó preto so m'a haña, pero el a bula kurá, el a bai. Awor ki tur mi kabrito ta bentá e bonan. Bon, mi teta tin 28 kabrito, pero awor ki nan den kurá mi tin 20 kabrito, pero kasi tur ta bentá abou. Awor mi tin e ochonan, mi ta kere nan lo bai mondi, pasobra te awor ki mi ta mira nan. Esei si mi por bisa di ken e ta. Pasobra te kachó di mondi lo ta, kachó di kas, kon ke sea, pero nan a mata tur mi kabrito si. Ya, pero ya, esei tampoko mi por bisa si ta di kaya ta o ta di kas, pasobra ya. Prome nan aña tur e hende muchanan ta kohe kabritonan, mi tatin hopi kabrito, nan a kohe basta fe nos, ya awor ke nan awor ke nan ta kachó mi a kaba ku nan. E kachó si mi por bisa ta di kas e ta di di kaya pasobra e mester ta di kas òf kaya, dos e ta asi. Prome biaha si, prome biaha si. Mi tin di mas o menos di mas ku binti aña ta kria kabrito, pero te esaki ta prome biaha. Lo esaki ta un pèrdida hopi grandi mes pasobra ya semper desèmber mi tin poko mi kapanan pa mata y awor ke mi tin ni pa mata, kòrda pa duna hende. Ya esei ta fasioso. Hopi fasioso mes e Naira Smein ta pasando dor un situashon ku ta for di su alkanse. Kachónan di bario, kachó di bisiña ta bisa un kachó preto Drenta su tereno, wak e tin su kurá será pa e kabrito no bai, kachon ta bula bin den su kurá i mata su kabritonan. Pero esaki si bo sa ta ken ta doño bo e por e por paga. Si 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 si. Pero den e bario. Pero bia bo ta bon sa e no sa e no a mira. Tin bia nan ta ahí pasa ku nan ta wanta e kachonnan anto nan ta bai buska e doño i bis'é bin paga. Abo ta doño di kachó, si pero mi tin kurá, awor no buska kachó. No. Bo no buska kachó, si bo no tin kurá ku bo por tin bo kachó será den bo kurá, No bai mar'é na kadena pa bate kachó tampoko den bou di un mata den solo. Pero si bo no tin manera pa kuida un kachó, no buska kachó. Esei ta e konseho. No ta tur hende por tin kachó. Si bo no tin plaka ni pa bo kria bo mes, awel bo bai buska kachó, pasobra bo mester kria kachó. Anto ora bo no tin plaka bo ta laga kachó bai bai buska kuminda den korai bisiña mata kabrito di hende. No por. Esei ta un situashon fastioso. Mi mes a maki mei un temporada komo na mucha. E ta hopi aña hopi aña pasá si ruman. 70 i piko aña pasá. Drechi di mi bo ke sa. Aha. Si. Ten si temporada di televishon nochi. Si. Wak e punto ta ku un kachó asina ku e morde un bestia. Asina e sanger drenta den su den su den su boka, asina e sabor dje sanger ta bira bloeddorstig. E ta sigui mata bestia. Ke mi nunka cho asina, mihó bo buska un manera di ponele den un lugá bon será. I testa mi a mira na hóben kachónan asina aki ku bira bloeddorstig ta ataká hende tambe. Sí, ta bira peligroso. Sí. A bira dos or mas seis minuut. Si abo tambe ta bayendo skol, bo ta meneer di skol, bo ta juffrouw di skol i bo ta pendiente pa bo bai spula bo kreit, awel Kowloon ta invita bo pa dia diestres pa diesinku di juli. E siman di diestres, otro siman, diestres pa diesinku di juli, pasa serka Frido pa bo spula bo kreit, spula kreit. Nan tin appetizer ku krupuku òf bo ta haña egg rolls. Nan tin komo entrada chef's cut small, nan tin galiña, sweet and sour pork, fried rice, dessert klaro, ice cream por keda flo i bo ta haña un glas di biña òf sangria i tur esaki pa solamente 43 florin ku 95 sènt. Esei ta na Kowloon. Nos ta warda bo. Si bo ke reservá, bo ke yama adelantá na seis na 582 49 50. 582 49 50 pa bo reservá ta ki dia bo ta bin kuantu boso ta pa asina Frido prepará pa bo bishita. Prepará pa bai spula kreit. Tur esnan ku dosentenan den enseñansa ka traha henter un aña, pasenshi ku e muchanan bon mucha ku nos tin awendia, anto nan ta bai spula kreit. Di di mi sa ku ta bai tin yen paranda, yen keiromentu, yen trepmentu, pero bo tin ku bai fura bo stoma promé. Sali for skol, bo ta pasa Kowloon, fura bo stoma, dal bo fried rice bon i dal bo chef cut small, despues bo ta bai sigui selebrá e aña eskolar ku a yega na su punto final. Tin dos or mas ocho minuut aki nan den studio. Korekto. Ta asina ki ta ku informashonnan prosedente for di pais hermana Kòrsou i nos a bin informá bosonan esaki for di djaluna mainta ku den e mardugá ei un hóben ku a keda identifiká komo Steven Zimmerman di bintiseis aña di edat a pèrdè su bida. El a wòrdu likidá biniendo riba su bròmer, su motorcycle, for di Bandabou huntu ku otro amigunan ku e tabata huntu kuné. Un total di kuarenta huls di bala outoridatnan polisial di Kuerpo Polisial di Kòrsou a bin haña na e plaatsdelict, kual tabata na altura di e rotònder na Zegu, ku ta e rotònder ku ta komuniká e kaminda di bai Bandabou i kaminda pa bai otra banda i esun pa bai Aeropuerto Hato. Kiko a tuma lugá enkele segun investigashon? Te na e momentonan ku investigashon preliminar ta dedusí ku e hóben aki lo tabata na Hòfi Hoi na Bandabou kaminda un selebrashon tabata tini algun aktividat kaminda vários motosiklista di Kòrsou tabata presente. Dado momento den oranan di mardugá ora ku e festividat aki a kaba e ku otro mas amigunan di dje a tumba pa bai kas den e área di Buena Vista kaminda ta biba. Yegando retorno na Zegu einan e sigur dos persona pa tres lo a. cross su dilanti, lo a cruza su via y dado momento cuminsa los cu arma di candela, arma automatico, a los varios disparo riba dje. Einan el a bin fayece y ambulans y personal medico ca yega, paramedico ca yega einan no por haci nada mas pa su bida. E amigo tabata hunto cune tambe a keda herida. Esaki haña un bala den su torax, den su pulmon y esaki riba propio forsa cu auto di particular el a yega hospital na CMC na Corsou. E investigacion a continua. A bin resulta cu ta un veite, un pelea, un beef cu tini entre dos banda cu ta esun di Buena Vista BVC cual a bini na varios ocasion den publicidad y esun di Santa Maria City cu ta otro hobennan y e dos barionan ta pegá ku otro, ta grens na otro, ta tin problema ku otro, ta nan ta e outornan di e kaso aki. I e señor Zimmerman ta miembro di e banda di Santa Maria i otronan ku a los disparo riba dje ta miembro di e banda di Buena Vista. Ta asina ku segun investigashon ku di outoridatnan polisial tini algun nòmber ku a wòrdu menshoná, tin algun sospechoso ku a bini den bista, pero un di nan ku ta un persona Hopi hóben mester bisa alrededor di binti aña di edat kende nan ta buskando sin sesar na Kòrsou na no por hañ'el. Pero e hóben aki algun tempu pasá lo a wòrdu detené pa outoridatnan polisial pasobra durante investigashon ku nan a hiba den e kaso di e adjudant Brood ku nan a asesiná na Kòrsou, tres otro a asesin'el. E nòmber aki tambe tabata enbolbí ora ku dado momento na su kas a bin haña baiskel i motorcycle ku a wòrdu hòrtá for di kas di e ofisial di Marchuseki anteriormente promé ku el a bin fayesé. El a kai será un algun tempu, el a sali i awor aki ta en buska di dje. Loke nos a kaba di komprendé for di Willemstad, Kòrsou algun ratu pasá ta indiká ku dado momento ta asina ta ku aeropuerto di Kòrsou ta wòrdu vigilá pasobra tin algun persona ku nan tin mester na Kòrsou ku a bin komprendé ku ya nan kumpra un ticket pa bandoná Kòrsou. E bistanan ku nos ta mira ta di nos koleganan di DirecTV kende awemente tabata na entradanan hudisial ku ta wòrdu tené rònt Kòrsou pa buska e sospechosonan den e kaso aki. E situashon ta unu bastante tenso na hermana isla Kòrsou. Patrick. A bira dos or mas diesun minuut, ora exacto na pa fin de cortesia di Colombian Emerald. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djaweps. Awe ni mañan ni djaluna nos colega Speed lo ta hunto cu nos den studio. Nan lo ta cubriendo un algun evento na Colombia e fin di siman aki. Eventonan deportivo, pero tambe algun asunto cu no deportivo, ke men mañan Si tur kos ta bon, den Enfoke nos ta tin mas informashon for di Speed i Benny Lee ku ta for di Colombia e fin di siman aki. Pa asina nos por haña kobertura i mas informashon riba e diferente koberturanan internashonal ku ta tumando lugar. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe. Mi ta invita bo bai poko poko den trafiko. Awe ta di kuator, manera bo sa, wega grandi di futbòl, Fransia kontra Moròko, hopi interes. Chel Café y Claro lo ta presente hunto cu riba Linear Park e banda bo ta bai tin hopi ambiente na Chel Café concentra pasobra nan tin e bucketnan special di Chel cu Balashi y nan bo por sigui bai tin Café de Plaza cu tambe tin special y pantaya grandi si bo ke mire bo ke bai Mumba banda di Lamar tambe ta tin grandi y Gloria si bo ke sinta paden den airco trankilo riba un stoel. Pantaya grandi bo dilanti, niun hende pa pasa ku nan lomba hanchu bo dilanti. Stroba biwa bo wega, tambe bo ta invitá bai trempan pasobra e kuponan ta limitá. Si no, bai poko poko den tráfiko. Kòrda bon, despues di wega, tin hende ta selebrá, etsetera. Tira bon bista, mira aki, ta kada pasa un dia outo ta bòlter hopi riba Avenida Nelson Oduber, ke men ban suave. I asina mañan mèrdia nos ta konta, nos tin un sita mañan mèrdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Den nomber di mi colega Godfried Adam cu ta compaña mi awe den studio na lugar di Speed Andrade, ta yama bo danki pa bo sintonia y mi ta invita bo pa mañan merdia atrobe. Te mañan, si Dios ke. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, Three cheese blend den un tortilla cu mas keshi. Un quesadilla, esun cu nunca por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, y un box completo di cinnamon twist pa cabicera e wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell. Live mas! E ambiente di futbol ta continua pasobra mientras cu djeshete di juli no termina e ambiente ta continua y esey ta cu Cerbes Balashi y tambe Chel, si, e Chel bay n'e carry out di Tropical riba Eddy Smith Boulevard anto pidi nan dos caha di Chel y nan esun caha di carton y nan ta naba un carchi gel. Pidi dos tapa cora, dos caha di tapa cora den caha di carton y nan ta nabo E karchi kòrá, anto bo ta sinta den bar trankil, saboriá bo serbes, mira bo futbòl i saka bo karchi kòrá pa bo haya bo bòke di tapa kòrá i bo karchi hel pa bo haya bo bòke di chel. Esei ta e ambiente di mundial. Pa bo hay'é ta masha fásil. Bai kumpra bo dos kaha di chel òf dos kaha di tapa kòrá i bo ta haya karchinan pa bo sinta dal bo serbes bon friu ora ku bo ta mira bo futbòl sin ningun kosto. Tambe Aruba kòrda riba Wendy's, shetor Wendy's ta habri, Wendy's ta habri shetor, anto abo por pasa buska bo desayuno for e tren pan i durante dia kòrda tambe ariba E Baba Yaga combo 20 florin, si 20 florin, anto bo ta haya bo wrap, bo batata, bo refresco y un saus tambe. Y asina tin mas cos cu bo por haya na Wendy's. Dushon, bo te cu no di marduga, Wendy's ta habri. Pasa awor aki mes. PKF, abo tin un negoshi, bo kier kita tur e dolor di cabes pa loke t'e asuntonan fiscal, E ora ei mi kier recorda bo pa bo bishita PKF. PKF ta yuda bo pa bo por concentra ariba e exito di bo negoshi. Esei ta loke nos ta haci. Nos ta atende bo asuntonan fiscal, e tax and corporate legal services, advisory services, audit services, financial statements, tur esaki ta parti di loke nos por haci pa bo. Dos ochenta, sero nuebe, nobenta ta e number di Telefon. Y tambe corda cu Marina Pirata awor ta habri dos or, dos or nan ta habri, pa asina abo pasa saborea bo cuminda, bo lunch, bin lunch dos or na adelante. Y ambiente tambe tey di futbol ke men nos ta warda riba bo aya na Marina Pirata. Bin bishita nos un rato. Vrolijk Enterprises ta caminda cu abo por laga drecha e airco di bo Auto, Bo auto ta duna bo dolor di cabes cu bo airco, anto bo ta core den calor, haya mal beis? Awel, 741 28 31 ta e numero di telefon di Vrolijk Enterprises y mesora e servicio ta worde duna. Trece bo auto mainta, haye atardi, ta fria friu friu. Tuma contacto cu nan awe mes. Y tambe corda cu si bo ke sa unda e hotdog di Alex Lambrines ta, awel no ta problema, bo ta Tuma kontakto kuné libremente na 747 76 16 i e ta bisa bo. WhatsApp e, bis'é unda bo ta awe i mesora e ta kla pa atendé ku bo i bisa bo pa bo yega mesora kaminda ke ta pa bo saboriá un bon hotdog. OxyPlus, OxyPlus ta e pildo perfekto pa asina mantené i kontrolá bo suku manera mester ta. Evitá problema ku suku, evitá problema ku kolesteròl. Evitá problema ku grip. Evitá problema ku preshon. Bebe bo OxyPlus. Botica Santa Cruz nan tine pa bo. Pasa buska di bo. Bo ta haya tambe extra sample i kòrda tambe e premio ta on ke tu bai pa e barbecue grill ku nan ta bai rifa próximamente. Aru Parking tambe ta warda bo aki na playa ku su parkeervak. Bo ta paga. Un na un parkeermeter y bo por para tur caminda. Hinca bo number di auto y sin ningun problema e tempo ta conta y si bo a hinca pa tres ora bo por para trankil tres ora largo na diferente vak sin cu bo mester bay paga di nobo. Ke men si bo para den Wilhelminastraat bo a paga pa tres ora bo a caba un ora den playa aki den Wilhelminastraat bo ta bira bo ta para den Havenstraat bo ta bira bo ta para den LG Smith Boulevard of tambe den John G. Emanstraat tur caminda bo por para den playa Usando, pagando na un caminda so. Esey ta cu Aru Parking. Lycra Engraving ta cla pa haci e graf di bo ser keri ca bay prome cu bo uno bunita. Cu marmer tambe nos ta pone tegel, nos ta fure nechi nechi. Seis 99, 04 95 ta e number di telefon di Lycra Engraving. E ta keda na Santa Cruz. 32 C, Unit 4. Bo por bishita no i nos ta mustra bo tur loke nos ta ofresé. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Abo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, komehein? Bin seka nos na nos kiosko na Dakota, pariba di Subway of Nagico i nos ta kla pa yuda bo ku tur e problemanan di insekto ku tur molester. Bo mes por hasi e trabou. Hunter Security, 741 0155, 741 0155 ta e number di telefon. Nos ta duna servisio di security pa hotel, pa banko, pa condominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, tur esakinan ta servisionan ku nos ta duna. Tambe Aruba, mi kier recorda bo ku Kentucky ta on, nan tin e All In Feast, kaminda bo ta saborea diesinco pida galiña ku ocho side order pa 69.50. Probecha, esei ta Kentucky Fried Chicken ku ta e galiña di mas dushi. Banco di Caribe tambe ta kla pa yuda bo ku un préstamo tambe pa bo renobá, hasi bo lugá mas bunita ku tarifanan kompetitivo. Tuma kontakto ku nan awe mes. Nos grandinan, tende, 31 di yüli, sí, 31 di yüli e plaka mester hit bo account pa asina bo biba felis i kubri bo gastunan ku bo tin. Esei ta informashon di SVB ku e asuntu di penshun. Anto Gloria tambe ta ei pa bo. Gloria, ambiente total tin na Gloria. No solamente pa bo saboreá bon kuminda, pero tambe wak un bon pelíkula den e salanan grandi aya na Gloria. I meskos tambe ambiente di futbòl ta kompleto. Esei ta Na Gloria den salanan grandi ku bon sonido, bon stoel bo por sinta den dushi i bo ta saboreá bo koi kome miéntras ku bo ta mira e futbòl òf mira bo pelíkula. The Real Deal! Prepará! 28, 29, 30 di ougùstùs, mark'é den bo kalènder. Kos grandi tin, tin mas na kaminda di The Real Deal. I promé ku mi bai, no lubidá te ku tres or Kampion Self Service ta habrí. Pasa bishitá nan un ratu, buska bo piská i e frio sabroso. Pa bo saboreá den oranan di atardi. Ya bo sa, sabroso! Kampion ta warda riba bo. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, three cheese blend den un tortilla ku mas keshi, un quesadilla, esun ku nunka por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, i un box kompleto di cinnamon twist pa kabi sere wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell. Live mas! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walking a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta conta dami sucu, awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.